Góðan daginn. Já, góðan daginn kæru ráðstefnu gestir á þessum merkadegi. Velkomin á Tómstundadaginn árið 2015. Þetta ný hefð sem að við í Tómstundafélagsmálafræðinni við Menntavísindasviðs Háskóla Íslands erum að hefja hér í dag og stefnum á að verði árlegur viðburður með svona mismunandi umfjöllunarefnum. En mig langaði að fara yfir nokkur atriði með ykkur. Ég heiti Vanda Sigurðsdóttir og ráðstefnustjóri hér í dag. Nú í fyrsta lagi að deginum standa námsbraut í Tómstundafélagsmálafræði við Menntavísindasviðs Háskóla Íslands, félag fagfólks í frítímaþjónustu og menntamálaráðuneytið. Það eru yfir 160 manns skráðir sem mjög ánægjulegt víðsvegar um landið. Dagskráin mjög áhugaverð, við erum með erlenda gesti og fullt líka af flottum íslenskum fyrirlesurum. Og ef ég nefna aðeins praktísku atriðin, þá eru það náttúrulega sjálfsögðu gemsarnir sem þið þekkið þær reglur. Gleraugun, að því við ætlum að fara út aðeins og eftir og kíkja á sólmyrkva, að það eru gleraugu í flestum möppum. Kolbrún sem upphafsmaður dagsins og að trítla, hún náði í 120 gleraugu sem nú bara afrek fyrst mér. Þannig að ef þið eruð með möppu sem engin gleraugu í, þá þurfum við að blikka einhverja sem eru með gleraugu. Þannig að við þurfum eitthvað að skiptast á. En mér finnst það að passa mjög vel við þennan starfsvettvang að skiptast á og vera í samvinnu. Kaffi og te og kleinur í kaffinu, þannig að þegar við förum út, eins og þið sáðu dagskránu klukkan 9:15 eða þar bil, sólmyrkvahlé og kaffi, að þá hægt að fara út úr húsi og horfa svona í átt að Breiðholtinu og sjá herligheitin. En það líka kaffi og te og kleina í skála. Og skáli svæði fyrir framan matsalinn, ef þið komið þeim megin í gegn, þar sem að vera að setja upp líka sýninguna, þar sem verður í hádeginu. Þannig að það hægt að ná sér í kaffi og te, það verður ekki fyrir utan sem sagt. Í hádeginu verður boðið upp á drykki og kaffi og te og samloku og það á sama stað sem að þið náið ykkur í það í skála og það sem sagt líka þessar kynningar og þjónustu og vörum tengdum tómstundastarfi. Ég held að þá sé okkur bara ekkert að vanbúnaði á að fara að hefja dagskrána. Já. Herri, það komin ein ósk að við skiljum ekki miðjuna eftir auða eins og gerist svo skemmtilega oft á ráðstefnum. Vegna þess að svo eftir að koma eins og ég sagði áðan, það yfir 160 manns skráðir. Þannig að þá þarf alltaf að standa upp og færa sig sem að veldur að sjálfsögðu töluverðri truflun. Þannig að það væri hægt að fá okkur til að færa ykkur nær miðjunni, væri það mjög vel þegið. Ok, takk fyrir það. Fyrsta erindi dagsins fjallar málefni sem að mörgum hugleikið, sem stefna í málefnum frístundaheimila og það Guðni Olgeirsson, sérfræðingur í mennta- og menningarmálaráðuneyti sem heldur það erindi. Gerið svo vel. Svo get ég gert það. Vanda, hann alltaf kortir. Hvernig getur þetta? Þessi,
Gerist ekkert. Þetta ekki neitt hérna inn. Við að gera í lagi hérna þennan. Og nú kemur þetta. Ekkert mál. Komið sæl og góðan dag og til hamingju með daginn. Við Kolbrún ætlum að reyna að drífa okkar innlegg af fyrir sólmyrkvann. Við höfum ekki taka hann af okkur, því að mikið tillökun að sjá hann. En ég geti náttúrulega haft þennan inngang minn mjög stuttan og sagt, stefna í málefnum frístundaheimila, hún ekki til skrifuð, þannig að geta bara farið og hætt og næsti tæki við. En ég ætla samt að vera með svona stefnumótunar pælingar við ykkur og þennan hóp sem er að vinna í þessum geira. Og þetta svona kannski eins og ég að horfa á þetta út frá menntamálaráðuneytinu og það kannski líka ákveðin birtingarmynd stefnu að við erum svona þáttakendur í því að ræða þessi mál. Við erum með þeim hér aðilar að þessu málþingi. Ég held að það hef aldrei gerst áður. Ráðuneytið hefur aldrei verið með, við höfum kannski komið inn á svona þing en yfirleitt hefur þetta ekki verið sem náð okkar eyrum. Þannig að þetta ákveðin áfangi líka í því að við hefum þá í ráðuneytinu með þetta mál til umfjöllunar. En það alveg klárt að það vaxandi þrýstingur frá hagsmunaaðilum og þá á ég meina við úr öllum áttum að sett verði viðmið gæði þjónustu frístundaheimila og lagaramma. Þegar ég að tala hérna frístundaheimili í þessu tilviki þá ég að meina málefni barna sem eru svona einkum og sérilagi í yngri árgöngum grunnskólan. Ég ekki að tala þetta frístundastarf í heild þó að það sé líka vaxandi þrýstingur á að það sé settur rammi þá þjónustu í heild sinni. Þá ég fyrst og fremst hér að tala frístundaheimilin, en það til umræðu í dag. Og svo bara spurning aðeins birtingarmynd stefnunar. Hvernig birtist síðan stefnan í raun? Og það oft þannig á Íslandi, sem svolítið ólíkt því sem í öðrum löndum, að stefna á Íslandi, hún birtist í lögum. Það koma hingað stefnumótunarsérfræðingar og spyrja hvað stefna ykkar í ykkur málum og við bendum strax á lög. Ef við förum til Noregs, þá fáum við 500 sína bók eða þingbók, eitthvað bók frá Alþingi 500 síður eða mikla skýrslu. Hér getum við bent á lög og þetta bara íslenska aðferðin að setja stefnu með því að setja lög og þá hugsanlegt að maður finna einhverja stefnu í skýringum við lög eða skýringagögnum sem Alþingi fær þau lög sem eru sett. Þetta svolítið sérstakt en þetta eitt af því sem einkennir svolítið okkur og kannski þessi hópur sem hér hann þyrfti svolítið á því að halda að fá, ég ekki að segja 500 sína bók, en fá stórt skjal sem að svona kortleggur þetta í heild sinni, stóru myndina. Og svo getur við farið að útbúa út frá því alls konar lög og reglur, en við byrjum með viljum tinsegin. Þetta umhugsunarefni. En það búið að vera í 20 ár í grunnskólalögunum ein setning frístundaheimili sem heitir reyndar ekki frístundaheimili, það heitir lengd viðvera. Og þetta búið að vera algjörlega óbreytt í 20 ár, ekki hreyfst neitt. Og það ýmislegt gerst á 20 árum. Ég meina, þetta ári áður en að grunnskólinn fór til sveitarfélagana sem þessi setning var sett inn í grunnskólalögin. Bara heimild sveitarfélagstjórn getur boðið grunnskólanemendum lengda viðveru utan daglegs kennslustíma. Og svo sendur líka í skýringagögnunum sem líka ákveðin stefna. Og ég ætla bara að hefta það hérna til það geti lesið að þetta allt sett á sveitarfélögin. Þannig að sveitarfélögin setja sjálf viðmiðanir umgjörð þessara þjónustu, mönnun, aðbúnað og starfshætti. En í nýjustu grunnskólalögunum þá sagt það þykir rétt að skólar og fjalli slíkt. Það þetta allar málefni sem ætti að fjalla í skólaráði skólan sem fjallar og til skólastjóra til ráðgjafar stefnu skólans. Og það líka sagt eitt sérstakt í skýringunum sem líka stefna. Að það talað að stefnan heimildin ekki síðar við eldri nemendur. Það ekkert sagt endilega að það sé yngri nemendur. Það var hægt að bjóða nemendum alls konar þjónustu utan daglegs kennslutíma, til dæmis stuðningu við heimanám og þjónustu vegna fatlara. Vegna þess að það var eina málið sem tengdist frístundaheimilum sem kom til umfjöllunar þegar síðast voru endurskoða grunnskólalögin. Það var þrýstingur á að sett lagaákvæði beint rétt fatlara á frístundaheimilum
heimila þjónustu grunnskólans. En það var ekki gert í lagasetningu, heldur var bent á það í greinargerðinni. Þið sjáu að þetta aðeins að komast svona, þetta eins og sólmyrkvi sem alveg að byrja. Þetta rétt að byrja og svo verður kannski einhvern tímann almyrkvi þar sem að næst utan allt málið. En þetta staðan eins og hún nákvæmlega núna í lögunum og ég held að ég sé bara alveg heiðarlegur með það. Og þau eru síðan 2008. En stefnan birtist víðar. Og það kannski ekkert úr vegi að því við erum hér á tómstundadeginum ykkar að það ákveðin stefna að ríkið fjármagnar menntun þeirra sem eru að vinna hér. Það kannski stendur ekki 500 sína bók að það sé stefnan, en það samt stefna. Það í fjárlögunum þá peningar til þess að greiða fyrir það fólk sem að kenna á þessari braut. Og mér finnst þetta svona líka ákveðin íslensk sýn að stefna birtist í fjárlögum eða hún birtist einhvers staðar þar. Þannig að það má ekki vanmeta þetta. Þetta mjög mikilvæg þáttur og hefur haft mjög mikil áhrif á hvernig umræðan hefur þróast. Síðan náttúrulega líka í ákveðin stefna að sveitarfélög samkvæmt lögum eiga að gera skólastefnu. Og þau eiga að fjalla það sem þeirra sýn á skólastarf í sveitarfélaginu. Og þetta hafa mörg sveitarfélög gert, þar sem meðal annars hefur verið tekið inn í skólastefnuna hvernig farið sé með frístundaheimilin. Og auðvitað á að fjalla það í öllum skólastefnum. Það stefna að sveitarfélögin hafi skólastefnu. Og síðan eitt sem við komumst að í könnun hérna sem við gerðum fyrra, eða Kolbrún gerði fyrir okkur, eða sem vann fyrir okkur, að þá komi ljós að út all land í sveitarfélögum menn að nota alls konar ákvæði grunnskólalagana til þess að styðja við það sem gerist á frístundaheimilum. Nánast allir. Til dæmis eins og samstarf heimil og skóla með nota slíkar viðmiðanir. Jafnrétti, eineltisáætlanir, móttökuáætlanir, skólareglur og svo framvegis. Þannig að það stendur ekki í stóri bók að þetta eigi að gera svona, en þetta samt gert og við erum búin að kanna það og þetta í meira mæli gert núna heldur en áður. Þannig að þetta nánast bara allir sem að líta þetta sem sjálfsagðan hlut að það sé svona sambærileg viðmið, að það sé ekki eineltisáætlun í skólanum og svo hættir hún þegar að menn fari í frístundaheimilið. Og síðan eitt áhugavert verkefni sem mig langar að nefna hérna, það Krikaskóli sem þróunarskóli og í Mosfellsbæ sem fékk heimild ráðuneytisins til að vera þróunarskóli og þá þýðir það samkvæmt því að ráðuneytið þarf að gera úttekt og fylgjast með skólanum. En þetta sem sé samþættur leikskóli og grunnskóli fyrir upp að 9 ára og frístundaheimili. Þetta allt í einum pakka. Þessi úttekt verður gerð í vor og þeir eru með mjög mikinn áhuga á því að þróa frístundaheimila þjónustuna enn frekar og hafa meðal annars sótt styrk í sprotasjóði. Þannig að sprotasjóður líka opinn. Það kannski stendur ekki einhvers staðar, en þegar að skólar sækja og sveitarfélög að þróa þjónustu, þá geta frístundaheimilin alveg eins sótt og verið með í því. Þannig að ég að segja, hvar birtist stefnan? Hún birtist mjög víða og ég bara gæti alveg sagt örugglega meira, en við eigum bara hvergi til neitt svona heildarskjal sem segir það hvernig stefnan birtist eða hvernig hún á að birtast og hver álitamálin og hvað á að gera næst og svo framvegis. Þegar við erum svolítið mikið í þessu að hrökka í að gera lög. Og nú ætla ég að segja eitt enn sem þið kannski ekki séð, en velferðarvaktin hefur verið til frá því eftir hrun og alveg strax eftir hrun byggum við til skýrslu grunnþjónustu sveitarfélaga eða grunnþjónustu ríkis og sveitarfélaga og þá var frístundaheimilastarfið flokkað sem grunnþjónusta sem reyndar með gjaldtökuheimild, en núna velferðarvaktin sem sé að koma með nýja skýrslu og skilgrein í grunnþjónustuna aftur og þar sem sé talar reyndar lengda viðveru í skólum því það náttúrulega lögbundna orðið sem til. Þannig að velferðarráðuneytisins sem eru aðilar frá ótalaðilar öllu samfélaginu lykilaðilar telja að þetta sé grunnþjónusta og ekki bara það tillagan sem í þessari skýrslu útskýring á markmiðinu að það eigi að vinna því á næstu árum að skilgreina gjaldfrjálsa grunnþjónustu sem sé að það veri vinna næstu árum lágið það. Þá þið sem sé væntanlega lengt viðveru í skólum hluti af þeirri umræðu einhvers staðar í röðinni, en þannig bara sem sé sjáu að þessi mál eru til umfjöllunar og á mjög mörgum stöðum þó að sér hvergi sagt nákvæmlega í einhverju einni bók og
En sko, þetta mál hefur mjög stutt síðan að náði til ráðuneytisins í svona formlega. Ég ætla aðeins bara pínlítið fara hratt yfir þetta, að fyrir 5 árum þá var haldin ráðstefna gæði eða geymsla. Alls konar aðalar sem stóðu að þeirri ráðstefnu, og sum ykkar þekkja hana og skrifaðu þessa ráðstefnu í netlu, fín grein, en þarna kom til þess ráðuneyti hvergi nálægt. Það var ekki sem sé með í því, en alveg frábært framtak, gerð könnun í leiðinni og þarna var samdóma álit að það skorti markvissa stefnumótun í málefnum lengdra viðveru af hálfu ríkis og sveitarfélaga. Alveg laukrétt. Umboðsmaður barna sendir ráðuneytinu bréf rétt eftir þetta og biður að það veri settar sérstakar opinberar reglur fagmennsku í lengdri viðveru. Hann talar lengda viðveru því það þetta lögbundna. Þannig að hugtakanótkun alltaf frekar svona, hún á reiki, en þó að menn tala frístundaheimili, þá lögbundna orðið lengd viðvera. Og þarna sem sé bara klárt að umboðsmaður skrifa þarna mjög ákveðið bréf og í kjölfar af því bréfi þá setti menntamálaráðherra niður starfshóp. Það er fyrsta skipti sem ráðherra menntamála setur starfshóp til að skoða þessi mál og það er svolítið íslenska leiðin. Ég að segja það hérna því að ég var nú formaður þessa starfshóps og veit hvernig hann var hugsaður, að hann átti náttúrulega að hafa samband við hagsmunaaðila, hann átti að athuga hvort að vera þörf á lagasetningu og fyrir frístundastarf og afla upplýsingar á öðrum löndum og við gerðum þetta allt saman. En svo átti hann sérstaklega að kanna hvort þörf sé á endurskoðun á 33. grein laga grunnskóla. Þannig að hópurinn átti bara beint að fara í að skoða íslenska lagaumhverfið, getum við lagað það. Og að skila tillögum til ráðuneytisins og allt í lagi með það. Ég ætla ekki að fara djúpt yfir þetta, en það var sem sé sama fólki í þessu og var í hinum þarna áður, en þarna var ráðuneyti komið með. Og það voru líka ungmenni frá umboðsmanni barna. Það er mjög mikilvægt að geta þess að það var ungmenni með í þessu. Og starfshópurinn hann átti sem sé vann mjög gott starf og það er til skýrsla það og hafði fullt samráð við ýmsa og það er kannski þetta síðasta sem er svona áhugavert að í þessari vinnu þá eiginlega uppgöttuðum við það svolítið að frístundaheimilin, þetta lengda viðvera, er eiginlega á sömu stöðu núna og leikskólinn var þegar hann var að berast fyrir því að verða lögfestur á 20. öldinni. Þannig að það tók náttúrulega mörg ár, en það er sem sé var leikskóli skilgreint sem fyrsta skólastigið og er með aðalnámskrá og er sem sé með regluverk, en þetta stig sem sé frístundaheimila verkefnið eða þú þjónusta, hún er svona á sömu stigi og mér finnst ágætt að menn velti því fyrir sér hvernig vilja menn sjá þetta síðan þróast áfram. Því það er ekkert spurning hvort það verður, það verður þróun, en hvernig hún verður það getum við hugsanlega haft einhverja stjórn á. Og svo var hópurinn beðinn að skoða alls konar leiðir möguleika og setja þetta inn í einhver alls konar lög eða búið til sérstök lög og annað en í öllu þessu starfi þá voru allir sem tölum það óháð einhverju lagaramma eða lagasetningu þá væri mikilvægast að koma sér saman viðmið gæði starfsins, ramma starfsemina og fagmennsku. Og þetta væri opinber viðmið sem giltu fyrir allt landið. Þetta var svona kannski kjarninni sem er nú alveg sammála óháði hvort í hvers konar lagaumhverfi þetta væri og mér finnst mjög mikilvægt að hafa þetta í huga. Skólinn, bara til að minna það að starfshópurinn hann kynnti sér ýmislegt og hér á landi og annar staðar og gerði könnun sem er á netinu, ég var aðeins að segja frá það sem kemur fram að það sé heilmikil þróun bara á 4-5 árum frá það fyrri könnun var gerð það hvað þetta er orðið víðtækari þjónusta og sérstaklega þetta að við spurðum sérstaklega lagaramann og það er bara langflest sveitarfélög og eiginlega öll stóru sveitarfélögin sem að vilja það að það sé farið í þessa vinnu, sett opinber viðmið og aðeins spurningum hvernig það er að gerast. Síðan heldum við morgunverðarfund, það er fyrir í maí fyrra með 80 manns sem var mikill umræðum þetta, stefnumótunar pæling sem þessi starfshópur stóð saman að og þar var sem sé mikið talað lagasetningu. Þarna kom eiginlega mjög skýrt fram að munurinn var svolítið á hvernig menn nálguðust þetta. Þetta var náttúrulega í Reykjavík og höfuðborgarsvæðinu, þannig að stór hópur þarna hafði mjög sterkar raddir að það er sérstök löggjöf fyrir frítímaþjónustu, almennt í landinu, þar með talið frístundaheimili. Það voru líka sterkar raddir að það væri rétt að styrkja grunnskólalögin, en svo bara fengum við þetta, skoðum við þetta, fórum yfir þetta og gerðum greinagerð til ráðherra með tillögum og það var sett frétt á heimasíðuna í október og beðið umsagnir
tillöguna og greinargerðina og tillögurnar. Og tillögun sem sé gekk svolítið út af þetta. Við vorum að reyna að svara þessu kalli fyrsta skrefið. Og það er að segja ákvæði frístundaheimili í grunnskólalögum. Ok, síðan eru bara 5 mismunandi niðurstöður og þetta stöndum við núna í ráðuneytinu með. Við erum með 5 tillögur. Það er sumir sem alveg sammála þessu, bara breyta lögunum, gera þetta svona, grunnskólalögunum. Sumir vilja ítalegri grunnskólalög, meira af ákvæðum heldur en ekki eina grein heldur bara svona stærri umræðu. Svo er athyglisverð tillaga að hafa sérstaka grein frístundaheimili í lögunum en ekki hafa blandað það saman við tómstunda- og félagsstarf eins og er í núverandi lagasetningu. Svo er bara sumir ósammála að það sé ákvæði í grunnskólalögum að vilja sérstaka löggjöf. Og svo er 5. hópurinn sem vill bara alls ekki vill bara heildstæða löggjöf þetta allt. Þetta er svona kannski eitt af því sem núna liggur fyrir hjá okkur. Það er að kynna þetta fyrir ráðherra. Það er ekki búið að gera það. Við erum að vinna þetta. Við höfum verið að fá starfshópinn, kalla hann aðeins aftur inn, fá hans viðhorf á þessum tillögum og þessum athugasemdum og hvernig við eigum að vinna úr þessu áfram. Og allavega við þurfum að gera það. Við þurfum að stilla þessu upp fyrir ráðherra og ég hefði hugsað mér það að þessi dagur, ég er ekki að segja því endilega að svara þessu, að það sem ég heyri hér í dag og niðurstaðan frá ykkur í hópavinnunni, það getur alveg klárlega farið inn í þá vinnu, þannig að þetta nýtist á beint inn í það hvernig við kynnum þetta fyrir ráðherra því þetta er svo miklu ferli. Þannig að þessna kannski ætla ég ekki að segja mikið meira, en við höfum allavega alla þessa möguleika og svo er spurning hvað er raunhæft að gera sem fyrsta skref, hvað er annars skref og þriðja skref. Ég held við getum ekki gleypt þetta allt í einu. Og bara allra síst í lokin, það eru mjög margt sem við getum hugsað þessa lagasetningu, það er eitt. Það er líka hvernig á að skilgreina grunnþjónustu, hvernig á stefnumótun sveitarfélaga að vera, hvernig á að samþætta skóla- og frístundastarf, hvernig á að standa þessari menntun og hvað er fagmennska og hvaða tækifæri eru til staðar innan núverandi ramma. Hvernig er þetta auka ytra og innramma á þessu starfi og þessi bæði ofanfrá og neðanfrá. Og svo er þetta kannski svolítið erfitt í þessu skilgreiningu á hugtökum því að það er mjög ruglingsleg hugtakanótun hjá fólki sem vil þess að gefa athugasemdir. Það er endalaus hugtakaflóra, þannig ég held að það væri gott að við getum komið sér saman með svona orðalag, hvað er notað hvað. Það er kannski mín skilaboð í lokin til þess að við skiljum betur hvað menn er að tala og þar horfum við svolítið til háskólans. Svo langar við bara að sína í lokin, ekki sína svona myndir. Þetta er svona breiðstræti framöndan, góður og öruggur vegur og við finnum þessa leið. Takk fyrir. Já, takk hérlega fyrir Guðni. Ég er sammála því, við finnum þessa leið. Og það veit nú svo vel til að það er orðanefnd í gangi sem er búin að vera að fá einhverjar krónur í styrki, þannig að við í háskólanum erum einmitt ásamt samstarfsaðilum á vettvangi, erum einmitt að vinna í þessu að samræma hugtök sem að ég er sammála Guðna er mjög mikilvægt. En næsta dagskrá, við ætlum ekki að hafa fyrirspurnir af því að okkur langar til að ekki klípa af sólmyrkvatímanum, enda er það líka þannig að í lok dagsins eru málstofurnar og þá gefst ykkur færi á að koma með fyrirspurnir. Þannig að endilega ef þið eru með einhverjar spurningar sem að svona hvíla á okkur, skrifið eða punktar hjá okkur og svo tökum við þar upp í málstofunum á eftir. En næst á dagskrá er Kolbrún Pálsdóttir, lektor við Menntavísindasvið Háskóla Íslands og hún ætlar að svara spurningunni hvað er frístundaheimili. Gjörðu svo vel. Já, þakka þér fyrir, Vanda, og til hamingju með Tómstundadaginn, kæra fólk. Frábært að sjá okkur öll í dag. Já, ok. Við langar kannski aðeins að bæta því við að við fórum í samstarf við aðila úr nokkrum sveitarfélögum, úr svona grasrótinni. Það er sem sagt í dag starfræktur Facebook-hópur sem heitir Frístundaheimili hugmyndatorg sem er svolítið svona fyrsti vettvangurinn þar sem að við getum verið að tala saman á milli landshluta og
yfir landið allt og reyna svona að búa til eitthvað stað til að tala saman og það nú meðal annars þess vegna sem við erum hér í dag á þessari ráðstefnu og það komu sem sagt aðilar svona að þessari ráðstefnu. Við vorum nokkur í þessu hérna frá Reykjavík, Akranesi, Mosfellsbæ og Kópavogi og Hafnarfirði. Þannig að ég vildi halda því til haga. Og hérna, já, ég fór í svolítið ferðalag til þess að reyna að svara þessari spurningu og ég hélt kannski ég gæti bara svara henni. Það væri bara ekkert mál. Ég er búin að vera síðan 2002 að hérna í þessu að veltaði fyrir mér hvað frístundaheimili og hvernig á það líti út og hvað gengur það og við í undirbúningshópnum við ræddum það svolítið. Það verður einhver að ræða þetta svona upphæð. Það verður einhver að bara koma með þetta, skilgreiningu. Hvað þetta frístundaheimili sem við erum að tala um? Ég fór semst í bara svolítið ferðalag við að undirbúa þetta innlegg og ég ætla bara að segja ykkur frá þessu ferðalagi, semst hvað kemur út úr því. Og fyrir mér, þá finnst mér, ég ætla að byrja á því að segja hvað mér finnst vera frístundaheimili. Og þá finnst mér að meðalans vera þetta, það er það sem ég lagði upp með. Við skulum sjá hvort það hélt síðan vatni þegar ferðalaginu er að ljúka. Starfsemi ætluð 69 á börnum að loknum skóladegi. Okay. Starfsemi þar sem leitast við að veita börnum umhyggju og öryggi. Það fannst mér nokkuð öruggt, ég gæti sagt. Starfsemi sem að skapa skilyrði fyrir óformlegt nám. Kannski. Starfsemi sem byggir á barnhverfri uppeldisfræði. Þetta finnst mér rosalega mikilvægt. Þetta er eitthvað sem ég legg rosalega áherslu á við mína nemendur og hérna í tómstundafræðinni. Hvað frístundaheimili? Starfsemi sem hluti af menntakerfinu. Þetta er eitthvað sem ég mikið velt fyrir mér og ég er svona komin að þeirri niðurstöðu að mér finnst þetta að vera hluti af menntakerfinu. Í hvað skilningi kannski er ekki alveg ljóst. Menntakerfið er ansi vítt hugtak. Starfsemi sem ætti að vera lögbundin, ég tek undir það með Guðna og er í þeim hópi sem tel að við þurfum að setja einhvern ramma. Ég tel líka að þessi starfsemi sem að krefjist fagþekkingar. Það er eitthvað sem eftir mína vegferð og það er það sem við erum að reyna að vinna hérna í háskólanum, að reyna að efla þessa fagvitund og fagstétt, tómstundafræðinga. Ég tel líka að þetta sé starfsemi sem að krefjist tiltekinnar aðstöðu og aðbúnaður. Þetta sé sérstakt, þetta er eitthvað annað heldur en skóli, þetta er annað heldur en leikskóli, þetta er annað heldur en félagsmiðstöð, þó þetta sé allt, það sé einhverja tengingar. Þannig að þetta er þessi punktar sem ég bara svona, ok, þetta finnst mér vera einkenni á frístundaheimili. Þá langar mig aðeins núna að þá fór ég að velta fyrir mér stöðunni í dag og vissulega hefur Guðni rétt fyrir sér að það er aukin vitund og það er búin að vera þróun. En ég var svolítið vangaveltur stöðuna í dag. Til dæmis þegar ég fer og skoða heimasíður sveitarfélaga og velti fyrir mér hvernig þessi starfsemi kynnt. Erum við að tala sama hlutin? Hvað köllum við þjónustun okkar? Hvað köllum við þessa starfsemi? Guðni nefndi það að þetta er í lögum núna, þá er þetta kallað lengd viðvera. Í nýju tillögunum þá er lagt til þetta sé kallað frístundaheimili. Og þetta hér sjáum við dæmi hugtök og meira segja finnum við þetta hugtak, gæsla eftir skóla, sem við erum mikið búin að vera að reyna að taka út úr orðræðunni. Þetta finnum við ennþá á heimasíðum sveitarfélaga. Skóladagvist, lengd viðvera, dægradvöl, skólavistun, frístundaheimili, tómstundaheimili. Þannig er nú staðan mála ennþá í dag og ég bara innilega sammála þér Guðni að við verðum að fara að skilgreina þetta hugtak og við verðum að fara að ákveða hvað við ætlum að kalla þessa þjónustu. Hérna er skýrslan sem að Guðni var að tala frá könnun sem var gerð 2013 og ég ætla bara aðeins að fá að rifja upp nokkra niðurstöður þeirra könnunar. 75% sveitarfélaga gera ekki kröfur menntun til almennra starfsmanna. 58% sveitarfélaga gera engar kröfur menntun stjórnenda. 73% sveitarfélaga hafa ekki mótað stefnu þetta starf. Það kemur líka í ljós að mjög fá 8 og 9 ára börn að nýta þjónustuna. 70% sveitarfélaga segja að skóla- og frístundastarf sé samþætt, hvað sem það merkir. En 66% sveitarfélagana, það er að segja fulltrúarnir sem svöruðu könnunni, það var fulltrú frá hverju sveitarfélag sem svarar,
vill láta móta ramma starfið. Þannig að það svona nokkuð svona samhljómur það, en þá fer ég aftur í þessi atriði sem ég fór í sem ég taldi svo sjálfgefin. Þetta starfsemi fyrir 69 ára börn að loknum skóladegi? Ekki endilega, því að það eru sum sveitarfélög og sumir skólar farnir að flétta saman skóla og frístund, þannig að þetta inni í skóladeginu líka. Og það ekki nema brot af 8 og 9 ára börnum að nota þjónustuna. Hún þá búin til fyrir þau? Hún fyrir þau? Það ekkert alveg víst. Þó það standi kannski einhvers staðar. Þetta starfsemi sem skapar skilyrði fyrir óformlegt nám? Byggir þetta á barnhverfi uppeldisfræði? Ég bara veit það ekki. Sko, ég get ekki ég tala fyrir mig hvernig þetta ætti að vera, en ég veit ekki hvað okkur finnst öllum. Og þegar ég segi okkur, þá ég bæði að tala okkur hér og svo ég líka að tala samfélagið. Stjórnvöld, stefnumótunaraðila, bara almenning og svo framvegis. Og áfram, þetta starfsemi sem á að hluta menntakerfinu? Ég veit það ekki. Það bara greinilega ekki á hreinu. Krefst fagþekkingar? Það bara alls ekki sé miðað við stefnu sveitarfélaga, en svo sannarlega ef við miðum við fræðin, krefst aðstöðu aðbúnaðar? Ég veit ekki heldur, því að við vitum það að mjög mismunandi hvernig staðið að því. Þannig að það eru bara fjölmargar spurningar sem vöknuðu hjá mér í þessu ferðalagi og ég held að það sé bara algjört lykilatriði að við sameinumst grunnhugtaki, hvað við nefnum þessa starfsemi. Ég held við þurfum að sameinast ákveðin lágmarksviðmið. Ég held við verðum að rannsaka hvað á sér stað til frístundaheimilum eða í þeirri starfsemi sem sambærileg frístundaheimili. Áður en til þess að geta sagt hvað þar á seiði. Og við þurfum að kynna það út á við. Það gerum við meðal annars með því að skrifa starfið okkar, að gera þróunarverkefni og skrifa skýrslur, að fara í nám og skrifa meistaraverkefni og BA-verkefni og koma á ráðstefnur og ræða saman. Ég ætla bara rétt að segja ykkur að því ég nýkomin frá norrænni menntaráðstefnu þar sem ég tek þátt í svona tengslanetti rannsakanda í þessum fræðum. Þar voru fjölmörg áhugaverð erindi og mér langar bara rétt að fara yfir hvað fólk að pæla í út í Danmörku, Svíþjóð og Noregi. Sérstaklega í Danmörku og Svíþjóð. Þar verið að rannsaka núna, þar verið að skoða þetta breytta hlutverk frístunda leiðbeinenda, ráðgjafa, kennara, pedagóga, því það orðræðin svo mismunandi eftir löndum, inn í skólanum, því þar í Svíþjóð og Danmörku þetta hluti af skólakerfinu. Það gagnrýni á aukna skólamiðun í bæði stefnunni og í framkvæmdinni og það minna vægi á frítíman, gæði frítíman sem verið að vinna með í þessu starfi og minnkandi áherslu á frjálsa leikinn og það gagnrýna fræðimenn. Og síðan eru ýmsar áhugaverðar aðrar rannsóknir og þið fáið meðal annars 2 erindi í dag, annars vegar óformlegt nám í frístundaheimilum og hins vegar leiðtogahlutverk forstöðumanna. Þannig að þeir eru líka að rýna í alls konar svona spennandi hluti sem tengjast innra starfinu. Og við erum svona rétt að byrja hér á landi að skoða þetta meira. Nú hvað að gerast til dæmis í Danmörku? Þar, eins og ég sagði áðan, við erum rétt að byrja að móta þessa fagstétt. Hún til út í Danmörku, hún til út í Svíþjóð. Ég fór inn á heimasíðu danskra pedagóga félagsins og þar eru þetta forsíðu fréttirnar hvað varðar frístundaheimilin. Þar eru með miklar áhyggjur af því að frístundafræðin fari halloka inn í skólunum, frítíspedagógarnir eru meira og meira hafi minni tíma til að vinna með þá þætti sem þeir vilja vinna með félagsfærnina, vináttu og leiki og annað slíkt. Og það eru áhyggjur af því að við séum að skerða þennan vettvang sem byggir svo mikið á þáttöku og virkni barnanna. Það sem við erum að reyna að gera hér og ég vona að við séum að taka þátt í því í háskólanum að móta hugmyndir okkur það hvað frístundaheimili. Við erum með þetta nám sem mér langar bara svo rétt að tæpa á og sérstaklega þessu nýja, við erum að byrja núna næstu áramót með nýtt diplómanám, 60 eininga á grunnstigi sem sérstaklega ætlað þeim sem annarkvort vinna í eða vilja vinna í skóla og frístundaheimili. Þessi leið hönnuð í samráði við kennaradeildina þannig að námskeiðin bæði tekin hjá okkur í tómstundafræðinni og í kennaradeild og ég hvet ykkur sem hafi hugsanlega áhuga að kynna ykkur það á básnum okkar frammi
Við erum líka með meistaranám þar sem við fögnum því að fá fólk með reynslu og þekkingu úr frístundageiranum og það hægt að sækja það án þess að vera með BA í tónstafræði. Þannig að mér langar bara að nefna þessa möguleika. Mikilvægastu viðfangsefni framundan, þau eru við að fara að halda fram. Við erum byrjað og við erum búin að vera að ræða þetta síðustu ár. Við ætlum að halda því áfram í dag og það eru mjög spennandi málstofurnar sem þið hafið flest skráð ykkur í. Stefnumótun, óformlegt nám, gæði frístundastarfs, samstarf eða samþætting, samstarfsmálstofa. Ég vek sérstaklega athygli á henni. Það er eiginlega bara laust, það er mest laust í henni. Fólk er eitthvað hrætt við samstarfið, það voru fæstir sem skráðu sig í hana. Og síðan með hlutverk forstöðumanna, guð minn góður, það er svo spennandi að skoða það betur og tala saman. Því að hér, við erum svo mikið að vinna hvert í sínu horni. Þannig að það verður mjög spennandi málstofum það og mér hlakkar ofskaplega mikið til þess að hitta ykkur síðan aftur í lok dags og þar sem við fáum svona örstutt input frá hverjum hópi. Sem sagt, ef ég vík mér aftur á spurningunni að lokum, hvað er frístundaheimili? Ég er svo rosalega spennt fyrir sólmyrkvanum. Þess vegna er ég að tala pínu hratt. En það er allt í lagi vegna þess að við eigum eftir að tala meira saman í dag. Ég svara því bara þannig, það er undir okkur komið. Hvernig starfsemi þetta verður og á að vera og að svara þessari spurningu, hvað er frístundaheimili? Við verðum að gera það saman. Er það ekki? Og bara takk fyrir mig. Já, takk kærlega fyrir. Það er ís og þís að byrja og allt í lagi með það. En sem sagt, sólmyrkvahlé og kaffi. Það er hóll hérna ef maður fer út stóru hurðina hérna. Það var svona hóll hérna sem maður hægt að klifra upp af einhver af áhuga því. Ég ítreka kaffi, te og kleinur er í skála. Við byrjum stundvíslega klukkan 10. Góða skemmtun og ekki horfa með engin gleru. Kæru ráðstefnugestir, nú er klukkan orðið rúmlega 10, þannig að okkur er ekkert af vanbúið að halda áfram. Núna tekum við vegna þess að við vildum endilega leyfa öllum að sjá sólmyrkvann, þannig að við þurftum aðeins að þjappa dagskránni. Þannig að nú taka við 5 spennandi erindi sem að koma öll án þess að við tökum neitt hlé á milli, þannig að við erum að gera að halda einbeitingunni. En fyrsti fyrirlesturinn af þessum 5 er Steingerður Kristjánsdóttir sem er verkefnastjóri barnastaðar hjá skóla- og frístundasviði Reykjavíkurborgar og hún ætlar að tala óformlegt nám, starfskrá í frístundastarfi. Gjörðu svo vel. Góðan daginn. Gaman að sjá svo marga á þessum viðburði. Mér langar að kynna fyrir ykkur starfskrá frístundamiðstöðva. En áður en ég geri það, þá hef ég bara svona til að vekja athygli á því hvað ég hef verið upptekin af efninu. Ég gleymdi að gera svona einhverja upphafsgleði, svona velkomin og nafni mitt og svona eitthvað dæmi. En áður en ég geri það, þá langar mig að segja ykkur bara örstutt fyrir ykkur sem ekki þekki það að skóla- og frístundasviði Reykjavíkur er með 3 fagskrifstofur sem eru grunnskóla, leikskóla og frístundamála skrifstofur og skóla- og frístundasvið var til við samruna frístundahluta ITR, leikskóla Reykjavíkur og Menntasviðs Reykjavíkurborgar árið 2011. En fagskrifstofa frístundamála rekur 6 frístundamiðstöðvar hverju hverfi og í hverjum borgarhluta og þær stýra starfi 39 frístundaheimila, 21 félagsmiðstöðvar sem þjóna börnum og unglingum 10 til 16 ára ásamt hverfasamstarfi og ótalandi öðrum verkefnum sem að það er svona flott skýringamynd hvað frístundamiðstöðvar gera í básnum hérna fram í hvet ykkur til að kynna ykkur það í hádeginu. En mér er það er að halda á spögunum ef ég ætla að komast yfir þetta á 20 mínútum. Þessi þekkja mig þeir vita að ég get orðið svolítið óstöðvandi þegar ég byrja. En starfskrá skrifstofu tómstundamála kom út árið 2005. Hún var endurskoðuð og er nýkomin út aftur núna 2015.
og hún í rauninni kjölfesta þess starf sem framfer á vegum frístundamiðstöðva og nær til bæði frístundaheimila og félagsmiðstöðva. En þar sett fram leiðarljós með starfseminni sem virk þátttaka, reynslunám, lýðræði, mannréttindi og forvarnastarf. Og þar fjöllum við líka þetta þríþætta gildi frítímans sem forvarnar, menntunar og afþreyinga gildi. Við höfum líka skilgreint lykilfærniþætti í frítímanum sem eru sjálfsmynd, umhyggja, félagsfærni, virkni og þátttaka. Að sjálfsögðu svífur yfir vötnum í starfinu hjá okkur grunnþætti menntunar samkvæmt aðalnámskrá grunnskóla, læsi, sjálfbærni, heilbrigði og velferð, lýðræði, mannréttindi, jafnrétti og sköpun. En Kolbrún spurði áðan hvað frístundaheimili og við erum ofta að spyrja sjálf okkur, eigum við að vera að kenna eitthvað í frístundastarfi? Það okkar hlutverk eða eigum við að skapa eitthvað vettvang? Getum við borið ábyrgð á því námi sem fram fer í starfinu? Það eru mjög skiptar skoðanir á því hvort við eigum yfirleitt að vera eitthvað að leiðbeina eða kenna í frístundastarfi. En ég held að það skipti eiginlega engu máli hvað okkur kann að finnast það. Börnin eru á sífelldu lærdómsferli í starfinu. Og því kannski eins gott að reyna að ramma það aðeins inn og gera það með markvissum og faglegum hætti. Þannig að svar mitt í þessu já, hvað eru margir ósammála inni? Nú, jæja, allt í lagi þá. Það ágætt. En hvaða þætti ættum við að vera að kenna? Og við hjá Reykjavíkurborg í þessum starfshóp sem gaf út þessa starfskrá á sínum tíma og í endurskoðunni núna 2015 komst að þeirri niðurstöðu að þetta væri þeir þættir sem við ættum að byggja á. Sjálfsmynd, umhyggju, félagsfærni og virkni þáttaka og aftur með í bakhöndinni alla þessa frábæru verkfæri sem felast í aðalnámskrá grunnskóla og gefur starfinu mikla dýpt. Til að fara aðeins út í sjálfsmyndina þá bara langar mig að segja ykkur hvað við erum að hugsa þar og það að þekkja eigin tilfinningar, sína sterk og veiku hliðar, takast á við fjölbreytt viðfangsefni daglegs lífs, bera ábyrgð á eigin lífi meðal annars með því að taka ákvörðun að lifa heilbrigðu lífi og móta eigin ímynd og lífsskoðun og sjálfstæðan ábyrgan hátt, biðst afsökunar á þarna stafsetningavillu sem mér hefur yfirsést. Umhyggja einn af þáttunum, að bera umhyggju fyrir sjálfum sér, öðrum og umhverfinu, taka siðferðislega afstöðu til álitamála og tileinka sér munin og rétt og röngu, sýna umburðarlyndi og bera virðingu fyrir öðrum, læri að njóta umhyggju og læra að meta og rækta vináttu. Ef þetta ekki eitthvað svona grundvallaratriði sem við þurfum að hafa í farteskinu þegar við höldum út í lífi sem fulltíða einstaklingar, þá veit ég ekki hvað. Félagsfærnin geta sett sig í spor annarra, geta lifað í samfélagi við aðra í sátt og samlyndi, bera virðingu fyrir skoðunum og lífsgildum annarra og eiga gefandi og auðu samskipti við einstaklinga óháð kyni, aldri, þjóðerni, trú, líkamlegu og andlegu atgervi, öðlast yfirsýn sem gerir einstaklingum kleift að skilja og virða reglur samfélagsins. Þetta annar þáttur sem við teljum algjörlega grundvallaratriði að við styðjum við og þjálfum í frístundastarfi. Virkni og þáttaka, það er gömul sannindi og ný að það fer alltaf minnkandi kosningu þáttöku ungs fólks og við sáum það í síðustu kosningum bara hér á landi að hún komin bara niður í hættumörk á okkar mati. Þess vegna tel ég að það sé mikil skylda lögð á okkar herðar að þroska borgaravitund og færni að vera svona þátttakendur í þessu samfélagi sem við lifum í og börn og ungmenni fái tækifæri til að móta og bæta umhverfi sitt með lýðræðislegum aðferðum og umræðu og þið þekkið það sem hefur verið í borginni núna síðan 2002, ef ég man það rétt, Eygló samstarfskona mín leiðrétti mig, ungmennaráð, Reykjavíkurráð ungmenna sem var fundað með borgarstjóra og það eitt hlutur af þeirri viðleitni okkar að ala upp ábyrga samfélagsaðila. Þroska alþjóðavitund og skilning á grundvallar mannréttindum,
vera gagnrýnir og taka ábyrgð og afstöðu gagnvart ýmsum samfélagslegum málum og sýna frumkvæði að vera skapandi í hugsun og gjörðum. Þekkja barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna og önnur réttindi og skyldur barna. Og það þarna 2 myndir neðst sem eru teknar frá af kröfuspjöldum í réttindagöngu barna í Grafarvogi, sem var mjög skemmtilegt. Ég á rétt til þess að lifa og þroskast, ég á rétt á að leika mér, skemmta mér og stunda tómstundir. Svo var eitt spjald sem ég man eftir, ég tók ekki myndaði fóst fyrir, en það var svona, ég á rétt á því að hafa gaman, mér finnst það svolítið skemmtilegt. Og hvaða þætti ættum við að kenna og hvernig ætlum við að ná fram og styðja við þessa þætti sem ég er búin að telja upp hér. Það er ekkert endilega einfalt, en við höfum til þess ákveðin verkfæri í starfinu okkar og við megum ekki gleyma því að þau eru fjölmörg. En þessi starfshættir sem við höfum valið að skilgreina í frístundastarfinu er meðal annars þessi, frjálsleikur og val. Það hefur uppeldislegt gildi að hafa val í frjálsaleik barna og að börnin séu með í ráðum þegar ákveðin eru viðfangsefni, svo sem með barnafundum og aðkomu barnaráða. Þau ráða því ekkert endilega hvort þau eru hjá okkur í frístundaheimilum, en þau eiga að hafa eitthvað val það hvað þau gera þar, eða eins mikið og hægt er. Í frjálsum leik líka krefst þess að börn taka ákvörðun og þau hafi vettvang til að þroskast og efla félagsleg samskipti í gegnum þann leik. Við höfum líka hópastarf sem ekki síður öflugt verkfæri til að vinna með þessa þætti sem ég er búin að telja upp. Það eru hópar þar sem unnið á sérstakan hátt með einstaklinga sem þurfa stuðning og það eru hópar þar sem áhugasvið ræður ferðinni, aldurshópurinn eða þema. Og þar er tækifæri fyrir persónulega nálgun, þar sem þátttakendur kynnast betur innbyrðis, æfa sig að vera vinir, æfa sig að taka ákvarðanir, æfa sig að vera ósammála, æfa sig að vera sammála að vera ósammála. Og við teljum að lýðræði sé mikilvægur grunnur í hópastarfinu. Síðan er einn þáttur sem við köllum viðburði og fólk getur spurt sig af hverju það ætti nú að vera mikilvægt. En það er nú bara einfallega þannig að ef börn og unglingar eru að undirbúa viðburði þá gerist mjög margt. Þau læra alveg rosalega margt á því. Og líka í ferðum þegar þau eru fjarri í heimili sínu, helst án GSM, eins og gert í unglingaferðum mörgum, að þá læra þau líka að kynnast algjörlega upp á nýtt og efla og æfa sig í öllum þessum tengslum. Svo erum við líka með, ég ætla alltaf að slökkva mikrofónum í staðinn fyrir að skipta glæru, ekki gott múf. Svo erum við líka með þennan þátt sem er mikilvægur í starfinu og það er að bjóða upp á fræðslu og smiðjur fyrir börn og ungmenni og við teljum að í smiðjum þá læra kynnast börnin nýjum viðfangsefnum sem er mjög mikilvægt, sem veitir tækifæri til að upplifa, læra og njóta þess sem þau eru að gera hverju sinni og vettvangsferðir þar sem börn læra á sitt nánasta umhverfi sem er eitt af höfuðáherslum okkar til dæmis á sumrin eins og þið þekkið mörg sem að vinna í Reykjavík allavega. Það er líka hægt að hafa umræðuhópa það sem eru efst á baugi og hugmyndafræði reynslunáms er merkvisst notað. Og þegar ég tala umræður sem eru efst á baugi þá er ég ekki að hugsa ESB-samningin. Ég meira að hugsa hvað er börnunum efst í huga og það er afskaplega dýrmætt bara eins og við vitum fullorðna fólki að geta deilt hugsunum sínum og tilfinningum með jafningum og það eru börn mjög dugleg við eins og við þekkjum. Og gegnum tíðina hefur maður orðið vitni af mörgum slíkum yndislegum samtölum. En aftur af þessu sem að ég velti fyrir mér í upphafi, af hverju að kenna, af hverju að skapa sem bestar aðstæður fyrir nám í frístundastarfi, af hverju ættum við að gera það. Ég hef ekki
ég hef bara verið að kynna fyrir ykkur þetta plagg sem að skóla- og frístundasvið gaf út sem heitir starfskrá frístundamiðstöðva skóla- og frístundasviðs og ég hef ekki byggt þetta innlegg mitt á neinu fræðilegu en það bara í mínum huga svo opaslega mikilvægt að ef við ætlum að vinna með börnum að við gerum það faglega og með því að ramma starfið inn og nú búið að fjalla hérna stefnumótun í frístundastarfi að með því að setja einhvern ramma starfið og nú á eftir heyrum við mat á starfinu þá verður það markvissara og það skilar meiri árangri börnunum til handa og ég tel það algjörlega skyldu okkar að við reynum að skila börnunum frá okkur sem virkustu þjóðfélagsþegnum þegar þau halda út í lífið og búin að vera hjá okkur í x mörg ár. Og já. Og þetta held ég að við getum gert með því að styðja við það formlega nám sem fram fyrir grunnskólanum og auðvitað fyrir fullt og óformlegum námi líka fram í grunnskólanum. Það svo sannarlega margt gert þar. En ég held að við getum svo sannarlega stutt ennþá betur við að búa til heilstæða einstaklinga og styðja við börn og ungmenni með námi í frístundastarfi. Já, fleira var það ekki, en nema ég ætla að segja ykkur að starfsskráin liggur frammi og verður til umræðu í málstofu. Ég hlakka til að heyra í ykkur þar. Takk fyrir. Takk hérlega fyrir, Steingerður. Nú ætla ég að skipta tungumál vegna þess að við erum með tvo Svía í heimsókn sem afskaplega ánægjulegt fyrir okkur að fá erlenda fræðimenn sem eru búin að vera lengi að rannsaka starfsemi frístundaheimila. Assar and Gunnar, welcome to Iceland. I hope you know how lucky you are with the weather. It has not been like this the whole winter. The first of the presentation that we are having in English is Assar Hörnell. He is from, what is it called in Swedish? Mittuniversitetet. Which is in English the Mid-Sweden University. And he is going to talk to us about learning spaces in leisure time centers. Welcome. Thank you. Yes. Good morning, everybody. Nice to be here. I thank you very much on behalf of me and Gunnar that we are invited. We are very honored to be here and meet you all. And during the breaks, you have the possibility to talk to us if you have more questions, as I know it's rather short time. Me and my college, so you have to have some fantasy now. Here is Marie, you see her. And this is Lena. We have done this study together. You have to imagine this. I will do like this, because I will be rather quick in the beginning. In Sweden, the frístundadag heimili is all over Sweden. We have actually almost 450,000 children in the frístundadag heimili in Sweden. Yeah. So this is very big. And as you see, most of the children, when they are young, like 6 to 9 years old, they are in the frístundadag heimili. They are usually totally integrated in the schools, and we call it a full day care. So it's quite often that they open 6 o'clock in the morning and we serve breakfast, and they are in school, and the staff are there from the morning and work during the school day with different kinds of activities and lessons. And we close maybe as late as 6 o'clock in the afternoon. We have a national curriculum for the whole school, the basic school, the preschool class when the children are 6 years, and for the frístundaheimili.
But we also have general guidelines that is directed exactly against the frístundaheimili, and I recognize very much what you talked about, actually. Yeah. It's very much about general welfare that we started up in the 60s and 70s, but from the early beginning of the 90s, there was a big reform, and the frístundaheimili went from the kindergartens into the schools, and this reform had many problems. And I will talk about that. The general thing about this, when people talk about it, is usually poor facilities. Many times they are situated in classrooms, very big groups of children, and not enough staff. So overall, people think it's physically bad environments, and it's very much organized after the premises that the school arranged. And there was a big report here in 2010, and there was huge criticism against these conditions. But we have also excellent environments, really, really, really good. So as I said, we have this national curriculum, we have these general guidelines, and it's interesting because our study is about learning environments. But this word, this concept, is not used in the guidelines or the curriculum. Instead, we read about good environment, physical environment, social, school environment, and work environment instead, but not learning environment. That is a common way to use this concept. So we made a big survey, and what we were interested in is how does they really look, because we sent out this to all over Sweden. And also how they describe the learning environments and the attitudes to the learning environments. Like this. Overall, what people, and especially the staff, is talking about is very much the social and relational environment. It's so focused on that. Usually they talk like in terms of social competence. They work with the children's social competence. And I guess that you, who works here in Iceland, you do the same. I'm absolutely sure of that. That's very important for you. And that's important in the frístundaheimili in Sweden also. So they work very much to work with the relations and social learning all the time. They work very much with the group, to have the group working in a very, very good way. That's very important everywhere. But the problem is that we see most of the environment and the facility is adopted for school lesson. And that means that frístundaheimili can be in the school as a classroom, but also can be next to the classroom, and the school can use the frístundaheimili for lessons also. But almost everybody think it should not be a school setting. Most who work in these places are not satisfied with this situation, as you maybe understand. We think very much about this as a complement, and it says so in the guidelines and in the curriculum also. The frístundaheimili should be a complement to the school and traditional school learning. And we talk very much about informal learning, practical learning, and it's very important to listen to the children, what they want to do, what kind of activities, what they're interested in, what motivates them, and so on. That's very important for us in the frístundaheimili. And also, and I recognized that earlier in the last presentation also, the free play is so important. Free play is so important for the children because that's what they want to do when they come to the frístundaheimili. They want to play with their friends and the best friends and so on. And they will also have different kinds of activities also that may be provided in different ways. But we see also that the outdoor environment is very, very important. And we went to a frístundaheimili here in Reykjavik yesterday, so really good, almost a forest, really, really nice. That's the way it should be. And you ask the children, they want to be out very much. Maybe not in Iceland because you have bad weather all the time, or? But you know in Sweden the sun always sun, yeah. We sent out this with the help of the teacher union. This survey went out to what was recognized people who work in the frístundaheimili in Sweden. And there were 11,000. But actually, when we found out afterwards, it's only around 5,000 who actually work that we sent out to. The rest have changed their profession. They work in other places.
for instance, as a teacher in school. And we got 4,300 replies. It's as thick as this, with open answers, so many. We have a huge work still to do with this big survey. We had 21 major questions, and it was the main focus. That was the learning mind. That's what we were interested in. The results, we see the same as we have seen in the research so far in Sweden also. There are large groups, very cramped premises, too few staff. They are always disappointed with this and think they need more staff. Almost everybody talks about that. That's what we call schooling, and you understand that maybe? This means that it's about the school premises. They have to be in the school classroom. For instance, I visited frístundaheimili, a student at our university, and they were in a classroom, or several classrooms, and in one of the classrooms, the teacher had decided that they were not allowed to take down the chairs from the tables. She said that the chairs have to be on the tables. So it's absolutely ridiculous that the teacher can decide over 100 children what they should do in the afternoon. Yeah. So that's part of this schooling that can be really terrible. Yeah. And some quotes here. The learning environment is based constantly on school norm, and then it's difficult to provide the learning environment for the frístundaheimili. Difficult how we differ on, while interact with the school, therein lies the big challenge to find this balance and to remember that this is the children's free time actually, and they should have power to decide how it should look and what they want to do. We see in the study it's a large variation from this totally integrated in school or even in preschools, or totally independent also. They have their own houses situated quite a while and far away from a school even. The quality also a variation, wide range, from totally worn out, and I've seen places that's really all like that, and some places a heaven, really beautiful, nice places, wonderful. I longing back. I was working 15 years in frístundaheimili myself, and when I see these places, I really want to go back and quit the work at the university. Usually it's undersized, it's enough space for the children, it's very crowded, high level of noise, and they have usually all kinds of room. You can see so different things with the rooms. They use even corridors, for instance, as a room. And this schooling we have, and this is a quote, classroom environment with tables, that's where they are, no opportunity to save work from the day before. Instead, everything have to be put away until next day and then bring it back again, because during the day, of course, it's a classroom. And overall, there's a perceived low quality about the premises. But they all say, almost all say, it's very positive when they separate it and they have their own facilities. Then they really can fulfill a pedagogical idea of a good frístundaheimili. We asked different things, and we found out that about 2 out of 3, 68%, work with special kinds of room. They're organized special kinds of room. And I saw that yesterday here also. Workshop room, reading room, crafts room, adult room, play halls, different kinds of studios, even rest and build up restaurants, music room, Lego room. I saw a Lego room yesterday here, actually. Or they have the library, a possibility for a library. So it's different learning environment in different rooms. And usually the staff work quite hard with that. But inside the room, they can have different corners with different purpose. In the rooms also. So they can have different learning environments in one room. And we see also many talks about play and game boxes, and I don't know how common this is, that they use. It can be a natural science box when they use different kinds of material, or social science, or clothes for a different profession, things like that, so they can play. When I said they can take down these boxes and play.
But a third says there's problems with the space. Lack of space has closed activity learning environment. So we have the expertise to provide it. We have childcare centers in the classroom, and then we have no studios, no reading rooms. This is something, you recognized it, that you're using this? Yeah. And this has become very popular. We asked about age adaptation, as we know that most of the fritidshem, as we say in Sweden, usually have the younger children. And almost half of them says that they divide. So they have special for the younger children and special places for the older children, in different rooms or in different buildings. And that's typical, they say, in order to keep the older kids, we have them in different space where they can do their things. But quite a few say no, they don't have this possibility. They have mixed ages, and that's the way it is. They have problems with the space. They only focus on the younger children or only the older children. And usually we call that a leisure club when we work with the older children from 9 to maybe 12, 13. And some are really sad about this. Our younger children set a standard, and our older kids do not get what they want to provide for them. We have too many children and too few adults to really be able to split activities that we would like, because they really like, they understand it's good that all the children have something by themselves. We asked about this free place, and we see that quite a few, as you say, work with the free play very pedagogically. And they can say it's free play everywhere. Children play wherever it is. That's no problem for them. They find a space everywhere for that. But they also have some rooms specially made for free play. And they have these play and game boxes to help that free play. And they also have small playrooms in every room, and they are quite a lot outdoors or indoors. And as somebody say here, free play is the basic in our activities, used daily. And it's always outdoors. Indoors, there are sometimes in classroom available, which could be a free zone. Some say totally no, as you see. And they maybe misunderstood this question also, because they say free play is going on in all our rooms. Don't understand the question. The free play is taking place everywhere. And you know that if you work with children here, you know they can play everywhere. We made some conclusion about this material, and we see that they rate very, very high the social and relational aspects of the work in the Frístundaheimili. It's a very positive image of Frístundaheimili in Sweden, very positive. And I think also among the children we know from other studies also, it's very positive. They really like it. But the premises is the problem with this integration in the schools. And the physical learning environment is qualitatively uneven, and they are in the school premise, and it means overall problems, as I described. And too much, the school culture has to prevail, and the school culture is strong. The tradition in the school and the roles of the teacher is really strong, as I took this example, that they think they can decide over maybe 100 children what they should do or not do. So we have this problem with schooling, and they all say their own premises is best. But the fact is that 2/3 is in the school premises. And overall, we see that when we think about the result, that the intention that we have in the steering documents, both in the curriculum and the general guidelines, they don't meet that today. In some places they really do it, but overall they don't meet these intentions that we actually have to fulfill. And I will say, because usually they are run by the municipalities, that they don't take the responsibility to follow the documents, the steering documents. And this is a problem, and is based, for instance, on knowledge, but also understanding what children need in the free time. With informal learning and practical learning. They really don't understand it, because the school with this traditional formal learning is so important.
And I think even more, and you understand that also with this PISA shock, is even more today. With all this, they have to learn this and this and this, and this is the most important. And many don't understand that frístundadag heimili can really support the formal learning with informal and practical learning, and can really be a good resource for a school. And in this 2010 report that I mentioned earlier, over half of the headmaster didn't understand what frístundadag heimili was. And that's terrible. Think a report that says that half of the headmaster don't understand the role of the school. But this just went by. Nobody was surprised really about this. And this is a problem. But we see in recent years, it's a development. And I think this is because this report in 2010, because many municipalities and these different frístundadag heimilis, they really have started to work in a really good way. And put up the curriculum, put up the guidelines, say, this is the way it should be. We want to change this. So it started a really good development in many municipalities all over Sweden, and it's really promising. And the new government we have now have also said that the money to these places have to rise. It's not good as it is today. So I hope it will be a change for the future. It have to change. We see also that those who work there, they have a really good pedagogical idea, of several pedagogical idea, what a good frístundadag heimili should be. And especially with the free play, to use the pedagogical idea of free play in a really good way. And we are very impressed many times what we see when they have described how they work. It's really fascinating. And they have really power when they try to do that, although they have problems and resistance in many ways. They also talk about that the children leave a bit earlier, and that's maybe obvious. We don't have to ask that question why. It's obvious with these premises and very crowded, big rooms. And we also see many talks about these play and games is increasing all the time. And maybe that's the result of the facilities with these cramped premises. But the question is, does the children bother about this? For them, the activities, the best friends they play with, that's the most important thing. And they talk very much about the holidays. Some wrote, the holidays, that's the heaven. Then it's a real frístundadag heimili, when we can work exactly as we want, don't have to bother about the school. So we see that they have a really good creativity approach on this, and doing really the best for the children, although they not appreciated for it. But we see also the pressure on the frístundadag heimili, with more pressure on learning, and even in some places that work with homework, the headmaster say you have to work with this, and more formal learning, although they don't want to do that. They want to work with informal and practical learning. Thank you very much. We have one question we wanted to ask you before you go, and that has to do with the percentage of the people that are working in frístundadag heimili that have an education. Okay. In Sweden, it's a university education. It's part of the teacher program. There are several teacher programs, like primary teacher, and one of them are what we call, if I translate it, frístundadag heimili teacher. We have that in Sweden. So I'm responsible for the program in my university together with Marie. You remember Marie standing here? Yeah. So, but in Sweden overall, 35% of those who work in these places, they are educated in a university. The rest have other professions or are totally without any education. So this is a problem also. But we hope to be better. Thank you very much, Asar. Yfir íslensku aftur. Sigrún Sveinbjörnsdóttir, verkefnastjóri hjá skólafrístundasviði Reykjavíkur borgar, og Þóra Melsteð, sem deildarstjóri barnastarfs í frístundamiðstöðinni Gufunesbæ í Grafarvogi,
ætla hér að koma og ræða hvernig nýtast gæðaviðmið í frístundastarfi. Já, komið sæl. Hvað margir, við sátum hérna fremst og ég var ekki búin að kíkja upp. En ég heiti Sigrún Sveinbjörnsdóttir og að vinna á skóla- og frístundasviði, verkefnisstjóri þar og með mér hún Þóra. Já, eins og Vanda tók fram, þá ég kemur úr Grafarvoginum, barnastarfinu þar. Og við ætlum svona að segja ykkur aðeins frá þessu gæða, innra og ytra mati sem við erum að þróa núna í Reykjavík á frístundaheimilum og félagsmiðstöðum. Já. Við erum sem sagt báðar í starfshópi sem hefur verið að þróa þetta starf og mjög margir tekið þátt í því. Starfsfólk hjá okkur úr frístundaheimilum og félagsmiðstöðum og fulltrúi tómstafræðin á Menntavísindasviðs, Jakob og margir fleiri. Hugmyndafræði og markmið þessa mats í rauninni bara þetta, við erum að vinna upp í leiðarljós sviðsins sem að börnum í borginni líði vel, fari stöðu fram og öðlist uppeldi og menntun fyrir líf sitt og starf. Að við séum fyrst og fremst að hugsa þetta til að bæta hag barnanna. Þau eru bara í brennur depli alltaf hjá okkur. Og matið á að vera umbótamiðað, þá að auka gæði frístundastarfs og styrkja við frístundaheimili og félagsmiðstöðva með því að draga fram styrkleika og tækifæri til umbóta. Og þetta svona okkar aðaláhersla. Við viljum bara koma inn á þessa staði og benda á möguleika til og vinna með fólkinu sem að vinna í starfinu og hjálpa til við að bæta gæði starfsins. Já, náttúrulega ekki gleyma að þetta líka tæki fyrir alla starfsstaði til þess að nota í innra mati. Já. Ekki síður. En Þóra ætlar svolítið að segja okkur frá innra matinu. Ég svolítið hef verið að þróa við höfum verið að vinna viðmið og sumarið 2014 sem sagt kláruðu við að þessi viðmið gæðastarf sem voru svo send til umsagnar. Við vorum alveg í 2 ár að vinna þessi viðmið, það ekki? Hópurinn og sitið bara annarkvöld föstudag alltaf sitið yfir þessari viðmiðagerð og svo verður þetta sent til umsagnar hagsmunaaðilum, náttúrulega aðalega bara okkar starfsfólki, þannig að við verðum bara svolítið sammála öllum að þetta séu þau viðmið, það sem við köllum gæðastarf í frístundaheimilum og félagsmiðstöðum. Og háskóla, já ég kem inn á það eftir hverju það sem að senda svo inn umsagnir, en svo gerðum við tilraunamat í haust á einu frístundaheimili og einu félagsmiðstöð. Það eldflaugin í Hlíðaskóla og þróttheimar við Langholtsskóla, félagsmiðstöðin. Og við erum líka að nota þetta tilraunamat til þess að þróa matskerfið okkar og laga viðmiðin. Mjög mikilvægur partur af því að aðlaga viðmiðin og fá inn athugasemdir. Við erum svo að vinna úr þessum umsögnum ennþá. Það núna annarkvöld föstudag erum við að vinna úr athugasemdum og teljum okkur vera að gera það mjög ítarlega. Við fengið umsagnir frá eins og meistaranemum í háskólanum og líka frá Kolbrúnu, mjög flottar athugasemdir sem við tökum margar fundi í að fara yfir. Svo erum við núna að meta frístundaheimili sem samreiki með grunnskólum. Það í Ártúnsskóla, Fellaskóla og Dalskóla og það var svona að því að var komið tími á að meta þessar grunnskóla og leikskóla. Þannig að þetta unnið allt í svona samfellu með því og rauninni verður matið, við förum að búa til mata því að það var samþykkt í skólafrístundaráði þegar rauninni sviðið stofnað að fara af stað með sambarilegt gæðamat á frístundastarfinu eins og hefur verið unnið fyrir grunnskóla og leikskóla. Svo hafa starfsstaðirnir verið að máta sig við viðmiðin og gera tilraunir með innra mat og það svolítið það sem Þóra ætlar að segja frá. Já, og eins og bara mjög gaman að fá fram
það eru nú margir hérna í borginni sem að hafa þá kannski verið að kíkja á þetta og reyna að fá sem mest upp á yfirborðið hvað verið að gera við þetta. Þetta ennþá í ferli og ekki fullklárað og ekki útgefið, en þetta að mínum að þetta gott gagn og það oft sem að maður svona finnur best þegar maður fer að nota þetta, hvort að þetta gagnlegt eða ekki. Þannig að það líka endilega við köllum eftir því að senda til Sigrúnar, ef þið eitthvað að prófa þetta, að láta hana vita hvernig þetta að reynast. Og svo ætlum við að gefa viðmiðin út á þessu ári, þannig að þau eru hvergi svona komin á vef, en þetta það sem við erum að vinna með og vinna af. Það segir ykkur aðeins betur frá þessu. Þetta eru þeir sem hafa sendt inn umsagnir, að Reykjavíkur ungmenna, Samfók, meistaranemarnir í tómstunda og félagsmálafræði, Kobbi tók það bara sem verkefni í skólanum að þau færu yfir þetta og kæmi með athugasemdir, þannig að þau rýndu þetta mjög vel, við tókum marga fundi í þetta, svo Menntavísindasviðs, Kolbrún, umboðsmaður barna og svo nokkra frístundamiðstöðvar sem hafa verið að senda inn og við höfum verið að ýta við bara starfsfólki okkar að senda inn og sérstaklega forstöðumenn frístundaheimila og félagsmiðstöðva að senda inn athugasemdir. Við vorum svona, þegar við byrjum þá vorum við að kynna okkur hvernig grunnskólar og leikskólar hafa búið til viðmið og það náttúrulega mikið unni út frá lögum og aðnámskrám og þessu lagaumhverfi sem til orðið fyrir það starf. Og svona vorum svolítið lítil í okkur og heldum að við ættum nú ekki mikið, en svo þegar við förum að garfa í þessu þá bara þarna hellingur á gögnum. Og samhliða þessari viðmiðagerð þá erum við að yfirfara starfskrána sem að Steingerður sagði frá. Þannig að þetta unnið svona samhliða. Þannig að við erum svolítið að meta hvort að staðirnir okkar séu að vinna í samræmi við starfskrána. Svo þannig barnasáttmálinn og æskulýðslög, barnalög, siðareglur fagfélagsins okkar og náttúrulega líka viðmiðun gæði í leik- og grunnskólinn. Grunnskólinn er náttúrulega svolítið löngu byrjað, búið að meta alla grunnskólinn okkar og komið í annan og jafnvel þriðja hring sums staðar. En leikskólinn er svona aðeins á undan okkur og rosalega gaman að fá að feta í fótsporin þeirra og það hjálpar okkur rosalega mikið. Við erum svolítið heppin að geta verið að nýta þeirra vinnu. Þetta eru síðan þeir kaflar sem við enduðum með. Við metum stjórnun, frístundastarfið og það sá kafli skiptur, við eigum hann bæði fyrir frístundaheimili og félagsmiðstöð. Það eini kaflinn sem svona tvískiptur, annars erum við að meta þetta á sama hátt í frístundaheimilum og félagsmiðstöðum. Mannauðurinn, fagmennska starfsfólks og starfsánægja, svo staðabragurinn sem viðmót og menning, velferð og líðan barna og svo foreldrasamstarfi ákvað hann endaði þar hjá okkur. Og svo innra mat sem kannski ekkert ofsalega langt komið og við höfum í rauninni ekki metið það mikið hingað til en í þessu tilraunamati, en svo allavega innleiða náttúrulega þetta verklag í innra mati og þá getum við farið að meta hvernig í ytra mati hvernig staðirnir eru að standa að innra matinu sínu. En ég ætla að fara svolítið dýpra núna í þennan kafla frístundastarfið á frístundaheimilum af því að það svona viðfangsefni dagsins. Og þá urðu til þessi 5 kaflar, það skipulagsstarfs og starfsaðstæður sem svona ytri umgjörðum, dagskipulagið, húsnæði og annað, uppeldi og menntun, þar kemur svolítið inn þessi lykilfærni þættir sem Steingerður fór í. Starfshættir og viðfangsefni, það svolítið hvernig við vinnum það, hópastarfið, viðburðirnir, smiðjurnar, frjálsleikurinn. Bara svona rétta færni. Og svo þátttaka og lýðræði sem tekið svona svolítið út úr uppeldi og menntuna því að það bara svo rosalega ráðandi og ríkjandi þáttur. Og svo mannréttindi og margbreytileiki það sem við förum inn í stuðninginn og hvernig við vinnum með fjölmenninguna og svo leiðis. Þannig að svona bara urðu kaflarnir til af því að rýna í gögnin okkar sem við sýndi á þeim. Það var fyrsti kaflinn og þar erum við að skoða húsnæði. Þetta bara svona, ég tók bara svona út úr viðmiðunum það sem okkur fannst svona bara lýsa þeim vel. Þannig erum við að skoða húsnæði útileikssvæði og að þau taki mið af forsendum frístundastarfs og mæta ólíkum þörfum barna.
að samráð sé við grunnskóla samnýting á húsnæði, hvernig gengur að samnýta húsnæði, eru stólarnir upp á borðum þegar við komum að og megum ekki taka á niður eða er gott samstarf. Fjöldi barna á hvern starfsmann sé í samræmi við borgarasamþykkt, dagatal fyrir starfstímabili liggi fyrir, það sé ekki nóg að vera bara með skóladagatali, við verðum að vita líka hvenær er opið á frístundaheimilunum og löngutjónum og hvenær þurfa foreldrar að vera með börnin sín í vetrarfríum og annað. Starfi skipulagt vel, opnunartíma og þetta sé allt sýnilegt og kynnt börnum, verkaskipting, starfsfólksskýr og efniviður og búnaður, skoðum það þarna. Uppeldi og menntun, þá komum við inn að þessum stengjur fjallaði sjálfsmyndina, umhyggju, félagsfærni og virkni og þátttöku, að það sjáist að það sé verið að vinna með þessa þætti, læsi í víðum skilningi, að börnin fái tækifæri til að tjá sig á fjölbreyttan hátt, kynnist útilíf og nærumhverfi, og þetta var svolítið mikið sem hann var að tala að væri áhersla á úti í Svíþjóð. Mér finnst þetta samræmast í mjög vel, hvað við erum að leggja áherslu á í uppeldi og menntun á frístundaheimilum. Sjálfbærni og virðingu fyrir náttúrunni, sköpun, heilbrigði og uppbyggilegir lífshættir og tómstundamenntun aðeins komin þannig inn og við höfum verið aðeins að ræða það með vöndu, hvernig við höfum að meta það, hvort að starfstæði séu að sinna tómstundamenntun og svo þetta að þau verið þjálfuð í atvinnum daglegs lífs. Það hefur verið lagt svolítið mikla áherslu á frístundaheimilunum að þau læri að verða sjálfbjarga á þessum tíma áður en að foreldrarnir koma heim á daginn. Í starfsháttum og viðfangsefnum er lögð áherslu á að börnin hafi val viðfangsefni, viðfangsefni séu fjölbreytt, þau hafi afþreyingarmenntun og forvarnagildi, þetta er bara beint úr starfskránni okkar, áherslu lögð á frjálsleikinn, skipulagt hópa, starfsmiðjur og viðburðir og reynsluna. Og svo er það stóri þátturinn varðandi lýðræði eða virka þáttur og lýðræði. Það er að unnið sé eftir hugmyndafræði barnalýðræðis, að séu barnaráð, einhverja leiði, farnar, hugmyndakassar eða annar, hvernig er leitast við að efla virkni, sjálfstæð og ábyrgð barnanna, markvisleita eftir hugmyndum þeirra viðfangsefni, fá þau að ráða hvað er í vali, þau fá yfirleitt að velja en fá þau að ráða hvað er að velja og svo þau eru börnin að þekkja þessa leiði til að koma sínum að framfæri og fá aðstofið að framkvæma hugmyndir sínar og ígrunda og læra reynslunni og við erum að reyna að efla gagnrýna hugsun barnan og samfélagsvitund og svo erum við svolítið að skoða hvort sé unnið út frá barnasáttmálanum. Svo er það síðasti kaflinn mannréttindi og margbreytileika og þá erum við svolítið að skoða hvernig er verið að vinna með stuðningsbörnin, hvort sé gerða einstaklingsáætlun og hvort sé verið að vinna út frá styrkleikum áhugasviði barnanna ekki óháð þáttum eins og kyni, uppruna, fötlun og virkja þetta sem við höfum alltaf haft í leiðarljósi okkar í frístundastarfi í Reykjavík er að virkja einstaklingar sem þurfa sérstaka hvatningu og stuðning, að sé unnið að þessum þætti. Og svo er að sérstaka aðstoð sé metin og veitt í samráði við foreldrar, við erum að meta það líka hvort að foreldrar séu með í þessari vinnu og hvort sé stöðugt verið að endurmeta hvort að barnið þurfi ennþá stuðning eða hvort það sé bara alltaf fast inni. Og að margbreytileikins í hópnum sem nýttur bara svona þessi gamla bara fordómafræðslan eða þannig. Síðan er bara svona alltaf ég sýn ykkur hvernig matsblaðið síðan lítur út þegar við förum að vinna úr þeim gögnum sem við söfnum í matinu. Þarna getum við merkt, efst er viðmiðið, þetta sem ég er búin að vera að fara yfir fyrir frístundastarfið og síðan er vísbendingar hvort að við erum að reyna að finna vísbendingar sem að gefa til kynna að við séum að uppfylla þessi viðmið. Og þá getum við merkt við A sem er mjög gott verklag sem samræmist fyllilega lýsing á geðstarfi og svo er þarna stjarnar, hægt að fá stjörnu fyrir verklag sem er svona öðrum til eftirbreytni framúrskarandi á sínu sviði. Og síðan
á þessu matsblaði líka möguleiki að bæta inn vísbendingum og ég hugsa við gerum það sérstaklega eins og í þessum skólum sem að reka frístundastarf sem svolítið öðruvísi og viðmiðin okkar voru kannski ekki búin til beint í kringum það starf eins og til dæmis í Fellaskóla svolítið öðruvísi frístundastarf og þá getum við bætt þar inn vísbendingum sem að eitthvað sem við sjáum á staðinum og viðmiðin ná ekki utanum og svo tökum við fram það sem vel gert og tækifæri til umbóta. Þetta eru þau gögn sem að mati byggir á. Við fáum inn skrifleg gögn frá staðstæðnum. Við tökum viðtöl við forstöðumann, starfsfólk, börn og foreldra. Förum við kannanir sem hafa verið gerðar á staðnum og dveljum á vettvangi í 3-4 daga þar sem við erum með ákveðin vettvangsblöð til grundvallar og tökum myndir af svona skipulaginu, ekki börnunum heldur því sem hangir á veggjum og svo leiðis. Þetta tímaramminn, ég ætla ekki að fara neitt nánar út í að þetta ferlið í ytra matinu að taka svona 12-14 vikur. Svona alveg þangað til að starfsstaðurinn hefur skilað inn umbóta áætlun. Þetta eru þau gögn sem að verða svona opinber síðan og aðgengileg í tengslum við matið og það sem sagt starfsstaðurinn fær ítarlega skýrslu en svo er samandregin skýrsla sem fer á vefinn en starfsstaðurinn notar þessa ítarlegu skýrslu til að gera umbóta áætlun. Heyrðu, já, ég búin að taka þátt í þessari vinnu og verið afskaplega lærdómsríkt og fyrir mig sem deildarstjóra þá fannst mér ég verið að fá tæki í hendurnar því að það er náttúrulega ekkert nýtt í því að það sé verið að meta starfið. Það vil ég að fólk hafi mjög ríkt og skýrt í huga að allstaðar þar sem eitthvað starf er unnið þar fer fram mat. Formlegt og óformlegt, það eru haldnar fundargerðir, það er rætt málefni, hvernig tókst til með þetta þema eða hvernig var þessi klúbbur, mat á sér stað og hefur átt sér stað allan tíman sem að frístundaheimili hafa verið í starfi. Núna erum við að fá í hendur samræmt. Nú ég sem sagt í vetur ákvað að nýta mér þetta og fara inn á mína starfsstaði og í samvinnu við forstöðumenn og aðstoðarforstöðumenn þar sem að þeir eru. Þá ákvað ég að taka fyrir sem sagt kafla 2 og bara í rauninni 2.1 og 2.3 sem eru sem sagt starfshættina og skipulagið. Við ætlum að einblína alveg númer 1 á bara það sem að er svona næst okkur í dagsdaglega starfinu. Og er það bara hérna? Nei, bara rúlað. Hvað er hérna? Lægir. Já, ég vil einmitt nota tækifæri að segja það sem að mér finnst helst gagna þessu er að nú er það ekki bara hvernig í hvað skapi ég er í dag þegar ég kem út á staðina eða hvernig okkur lætur mér og forstöðumanni að tala saman hlutina. Við erum með ákveðin viðmið sem við erum að ganga út frá og allir eru að hugsa sömu hlutina. Við höfum gert þetta þannig að ég nota semst þessi matsblöð eins og Sigrún sýndi þarna áðan og já, sjálfsagt. Og við förum yfir þetta, ég tók út þetta að vera að merkja eins og mun vera gert í ytra matinu í A, B, C, D og þá flokka heldur þetta bara tæki sem við notum í okkar samræðum. Og ég er með svona sýnishorn af síðan í framhaldi af því sem við tökum bara fyrir hvert lið og skráum hjá okkur. Í framhaldi af því síðan gerð umbóta áætlun. Og núna erum við þar stödd. Ég er með 8 frístundaheimili í Grafarvoginum og við erum 5 búin að vera í þessari vinnu og 3 er eftir. Og hér er dæmi bara þá eru þetta þættir sem eru teknir út úr matslistanum og við skráum sem sagt hvað er það þá, ef það er eitthvað athugasemd við þetta, þá er hún skráð og það er sem sagt bara í næstu línu og síðan hvað getum við gert. Og stundum er lausnin fundin bara í þessu samtali okkar, bara á staðnum og þá er spurningin að framkvæma. Í einhverjum tilvikum er þetta miklu meiri vinna. Það þarf að fara í umræður, það þarf að vera að sjálfsögðu þetta sem kynnt fyrir starfsfólkinu, starfsmannahópnum tekið fyrir á fundum, en þetta er semst á þá að vera innleggi í það að ræða markvisst ákveðna þætti, mat á því, ég meina þarna er eitthvað sem við höfum orðið sammála að setja niður. Það getur vel verið að starfsmannahópurinn hafi alltaf að sýna á hlutina.
í það minnsta að við erum komið með eitthvað tæki þar sem búið að setja eitthvað niður til þess að vinna umbætur út frá. Og já, þetta bara svona dæmi það og bara svo þið sjáið að það sem fyrst skráð eru sem sagt bara matsþættir. Næstu línu kemur fyrir hvert okkar mat, það þarf að gera eitthvað með þetta, hvernig á að gera það og nú það í vinnslu úti á starfsstöðunum. Þannig að þarna erum við stödd núna og eins og við segjum, maður lærir af reynslunni. Þetta að taka þróun bara á milli þeirra staða sem að ég eftir því sem að fjölga stöðunum. þá erum við alltaf að læra nýtt og nýtt. Ég hlakka til þegar þetta verður orðið útgefið og ég segi bara að þetta aldrei endanlega búið. Það líka það sem að mér finnst mjög mikilvægt að allir viti. Þetta þarf að taka breytingum og það þarf að koma á framfæri þangað sem að hægt að vinna með þér. Já, ekki nógu byrni. Jú, það. En ég held að, þú veist, með því að staðirni noti viðmiðin á þennan hátt að þá komumst við miklu hraðar að það tekur mjög langan tíma að fara í ytra með alla starfsstaðinni í Reykjavík. En þetta frábær vinna sem að gera í Grafarvoginum og við ætlum líka að nota sérfræði þekkinguna Bjarkar Ólafsdóttir matsfræðin sem að vinna þetta með okkur, sem alveg bara mikill fengur hún búin að setja sig mikið inn í frístundastarf og hún ætlar að kenna okkur líka svolítið að nota tæki sem innra matstæki. Já, aðeins hún gaukaði með spurningu og vanda þegar ég segi hægt að nýta annars stað, já, eins og Sigrún kom inn á, þá verða náttúrulega hluta þessum gögnum útgefin og það náttúrulega ekki bara Reykjavík þá sem að getur nota þau. Þeir sem hafa verið að fá til umsagnar viðmiðin hafa þau auðvitað í höndunum og það getur verið fólk út á landi sem að getur nýtt sér þetta, það sjálfsögðu, já. Opinber gögn. Það þetta opinber gögnin. Ok. Glæsilegt, takk kærlega fyrir. Heyrið, á meðan hún Margrét sem næsta dagskrá og ætlar að gera sig klára, þá vil ég allir standi upp. Og teygja úr sér eins langt upp og þið náið til himins. Og meðan við erum að gera glærurnar klárar, að tala við fólki næst ykkur og svona ræða þessu hvað búið að vera forvitnilegt, hvað þið búin að læra nýtt, hvað langar ykkur að vita meira. Fáið nokkra mínútur til að spjalla þetta. Það ekki takt við í þetta? Jú, við erum alltaf heim. Ég segi það? Herðu, hvað gerist núna? Af hverju kemur þetta? Ég var hér. Já, og þegar ég sérðu? Herðu, svona. Hvað hérna? Við erum með blandið bara. Það mjög gott. Þessi klukka svo frá fyrir 11 og það ekki mikið. Ég hérna með niður til ég sko 5 minútur, 2 minútur og Ég þarf að fara svo, það þarf að vera komin og segja svona neitt. En það eru 2 starfsmenn mínir hérna í salnum sko. Þú veist, ef það einhverjum spurningar að því tölum málstunni, það að verða báðar inn í að fórstöðinu og annað. Hefur þú segið sjákett? Jú. Jæja, það ekki leiðilegt að þurfa að þakka niður í ykkur, en það verður tíma eftir bæði í hádeginu og í málstofunum til að spjalla. Næsti fyrirlestur, Margrét Halldórsdóttir, fræðslustjóri
Ísafjarðarbæjar og hennar erindi eins og kemur fram hér, frístundir fléttarinn í skólatíma nemenda. Dagskránu stendur samþætt skóla og frístundastarf, það er spurning hvort að þetta sé það sama. Margrét, gjör svo vel. Já, góðan daginn. Það er búið gaman að hlýða á þá fyrirlestra sem hafa verið hérna og það er greinilega svipaðar pælingar allstaðar. Við erum að höndla með frítíma barnanna og ég ætla í raun og veru svo sem ekkert að tala það. Ég þeirra skoðunar auðvitað að það fyrir nám fram allstaðar hvar sem það er og við höfum alltaf markmið með starfinu sama hvað við erum að gera. Ég kemur mitt uppelda hlut úr íþróttarhreyfingunni þannig að maður setur sér alltaf eitthvað markmið og þess vegna ætla ég að ræsa núna hérna niðurteljaran og snúa mér að því sem að mér var ætlað að tala en það er barnið svolítið í forgrunni og ég ætla að segja ykkur svolítið frá því hvernig við gerðum þetta og hvernig við sköpum það svigrúm til þess að gera það sem við gerðum en ekki fara beint endli í starfið sem slíkt. Upphafið var það, eins og ég var að byrja að segja ykkur áðan, að brjóta svolítið upp þennan vinnudag nemandans eða barnsins. Við höfum verið með þetta þannig að við höfum verið að kenna í skólanum eins og flestir 6 kennslustundir á dag og svo tókum við frístundir. Þau fóru í heilstaskólan og það var verið að senda þau í ballett, píanó, sundæfingu, fótboltaæfingu og svo framvegis. Við vildum líka ná saman öllum þessum sem koma að, hvað sem við erum að horfa í það sem menntun eða uppeldi, að þeir töluðu meira saman. Við sáum það líka að það voru ekki allir sem voru að hafa greiðan aðgang að tómstundastarfi. Við horfum á þessa þætti og þetta samstarf. Það stendur þarna íþróttaskóli Hásvaf. Við höfum verið með íþróttaskóli í 2 ár þar sem allir nemendur 1. til 4. bekk rúlluðu bara í gegn. Það voru ekki sérstaka fótboltaæfingar eða sundæfingar skipulega af þessum félögum, heldur bara Hásvaf sem er héraðssamband Vestfirðinga hafði verið með skipulagar æfingar milli 1 og 3 eða 4 og við tókum þetta með inni. Ég veit þetta kannski svolítið ruglislegt en ég útskýra kannski aðeins betur á eftir. Á Ísafjörður er lítill staður og þar í raun og veru kannski svolítið bara hefðin að 1. og 2. bekkur í heilstaskólanum. 3. og 4. ekkert mikið og við vorum búin að sjá að þau voru svolítið eftirlitslaus á þessu tíma milli 13 og 15 voru að taka 1 tíma í tómstundum og einhver flækingur á þau. Við sáum það líka að nýbúarnir voru ekki að skila sér nógu markvisst inn í hvorki íþrótta né tómstundastarf. Og það var sama með nemendum með einhverja sérþarfi. Þeir sem voru með töluverða fötlun fenguðu þetta stuðning, en svo þessi börn á gráa svæðinu, þau voru ofta að hleypa íþróttatímanum bara, eða íþróttaæfingunum upp í loft og endaði með einhverjum leiðendum. Það er eins í okkar skólum, eins og annars staðar að við þekkjum einelti og við töldum okkur að við værum að vinna betur saman, þá gætu við bætt líðana nemenda okkar og minnkað það. Þegar fórum að horfa svolítið á þetta bæði með nýlega skólastefnu, nýja íþrótta- og tómstundastefnu og forvarnastefnu sem var örlítið eldri, að þá sáum við að gildin sem öll voru valin á íbúaþingi harmoneruðu mjög vel saman. Svo það myndi ekki stöðva okkur. En við þurftum auðvitað að vanda okkur svolítið mikið við það hvernig við færum að stað með þetta og þetta var sett upp því allar breytingar eru erfiðar. Það eru einungis 15% fólk sem er tilbúið í breytingar 1, 2 og 3. Þannig að þetta var kynnt fyrir skólastjórnendum og þeim kiptum borð í bátinn af því að það var ekki hægt að fara að staðnum að skólastjórnendur væri með. Svo var það íþróttaskóli Hásvaf, hann var strax klár og tónlistarskólinn, stjórn foreldrafélagsins, félagsmiðstöðin og dægradvölin sem er heilstaskólinn okkar. Svo var fundið með skólaráði þar sem eru náttúrulega bara 2 kennarar og nemendur líka og svo var það kennarafundur og kennarafundurinn er náttúrulega kannski erfiðasti fundurinn af þessum fundum. Hann ræður svolítið hvernig
mun þetta fara. En kennararnir sáu strax tækifæri í þessu og þannig að þeir voru með okkur. Við heldum svo foreldrafund og í framhaldi af foreldrafundi sendum við út könnun þar sem að 84% foreldra í 1. til 3. bekk tóku þátt og yfir 90% vildi að við færum af stað. Og þá var ekkert að gera annað en bara að drífa sig af stað. Þetta nú bara fallega myndir frá Ísafirði sem sýna ykkur að í efri myndin þar stend ég í skólahurðina á grunnskólanum og horfi út og við sjáum að sundhöllin á móti, það íþróttahús þar við hliðina á íþróttahúsinu sjáum við svo tónlistarskólan, þannig að það allt þarna bara skólalóðin þarna á milli þessara húsa, þannig að þetta allt á sama blettinu. En það sem við gerðum, þá ég kannski loks að komast að því, það að við bjuggum til gat í stundatöflu nemenda. Þannig að við stoppum bara skóla og skóli bara búinn í bili klukkan 11 og svo kemur aftur í skólan klukkan 12. Þetta kannski líkt í einhverju sem hér voru í skóla fyrir hádegi og svo fóru heim í mat og kom aftur. Þannig að við tökum bara frístund frá tíma fyrir tómstundir milli 11 og 12, svo fá börnin að borða og svo fara þau bara aftur í skólan. Einhverju kennarar voru hræddir með það niður börninu og þreytt, en reynslan hefur hins vegar sýnt okkur að börnin eru bara að koma miklu sprækari í skólan aftur. Það að ég set aftur 14-16 frístundir og val. Ég sagði ykkur áðan að krakkar að fara í píanó og fótboltaæfingu, sundæfingu og hvað svo sem það var milli 1 og 4, en núna klippum við þetta bara í sundur þannig að þú getur tekið hluta frístundunum þínum, kannski meira sér búin að fá meira en nóg af frístundum þegar skóla lýkur, að þá eru þessi sem við köllum stundum íþróttaalfana eða mjög virka krakka fara áfram í eitthvað meira. Svona lítur taflan út sem að foreldra fá að hausti. Það sem að þú þarft bara að velja hvað barnið þitt ætlar að gera á mánudögum, milli 11 og 12, þriðjudögum, miðvikudögum, fimmtudögum og föstudögum. Og þetta það sem við höfum haft í boði í vetur. Það hægt að stunda grunnþjálfun eða boltaskóla. Það hægt að vera á sundaviku eða í tónlistarskólanum. Bókasafni, þar hefur við töluvert verið að spila og gera ýmislegt, lesa eða útileiki. Frístundafjör sem við erum með bara svona svipað eins og leikinámskeið. Og svo bara fullt af krökkum sem vill bara fá frjálsan leik, vill bara fá að gera bara það sem þau velja, bara að fá að slaka á. Sum leggjast bara upp í sófa, einhver hnoðast svolítið og það er bara alls konar. En eins og ég sagði áðan, þetta náttúrulega þeirra frítími og við þurfum svolítið að bera virðingu fyrir því. Svona, þegar við sjáum þetta, þá þetta svolítið skipulega að halda utan þetta. Og hjá okkur ekki nema 120 börn, þannig að við höfum verið svo sem í viðræðum við mentor að setja kerfi utan þetta og þeir svo sem alveg klárir, en við ekki alveg haft fjármagn til að staðfesta það, en þannig að við höfum haldið utan þetta í gegnum Excel. Excel kemur alltaf að ágætis nötu, en það myndi náttúrulega ekkert hægt að gera í stærra sveitafélagi heldur en okkar. Þannig að upp alla skóla hanga svona listar þar sem að börnin geta fundið þetta stafrófsræðar og þið sjáu ekkert hvað stendur á þessu, þannig að þau viti hvar þau eiga að vera. En eitt af því sem við þurftum auðvitað að velta fyrir okkur, þegar áður við förum af stað, megum við gera þetta, megum við bara stoppa skóladaginn og fara að hafa tómstundir á miðjum degi. Og það var annar fyrirlesari í morgun og Guðni líka búin að koma inn á það í morgun að grunnskólalögin styðji algjörlega við þetta. Við höfðum samband við ráðuneytið sem var bara mjög spennt fyrir þessu og það var kannski það sem að við vorum pínulítið að hafa áhyggjur af hver ber ábyrgð á börnunum. Ef þau eru farin úr skólanum og eru farin í tómstundastarf, hver það sem ber ábyrgð? Foreldrarnir geta náttúrulega ekki fara að bera ábyrgð á miðjum skóladegi. Þeir eru bara í sinni vinnu. En þannig að niðurstaðan svo að börnin eru á ábyrgð skólans meðan á þessu stendur. Og það bara,
það eru auðvitað heilmikið nám sem að þið auðvitað sem hér inni vitið sem fer fram í tómstundum. En þá það spurning hver ávinningurinn. Við erum náttúrulega að hugsa daginn út frá nemandanum eða barninu. Við erum að fá betri líðan og það svo sem hægt að skjóta því inn. Við höfum auðvitað gert meira heldur en bara þetta. Við settum vinalega verkefni út í frímínútur en að það hefur örugglega líka áhrif á það hvað árangur við erum að sjá varðandi líðan og einelti. Þannig að við erum að sjá betri skólabrag, ánægðari börn og ánægðari foreldra. Og ég ætla að sýna ykkur niðurstöður úr könnun sem var gerð í febrúar í fyrra. Að það hefur bara tekist mjög vel til. Teymi, og það það sem kannski mikilvægt, að teymi fundar mjög reglulega sem var sett á fót bara strax í upphafi og það fer yfir bara hlutina og alveg frá upphafi þá höfum við lagt áherslu á það að við erum í þessu saman, við ætlum að láta þetta takast og við erum ekki að ásaka hvert annað. Og ég hringi út í tónlistarskóla og segi, heyrðu, þú ert að hleypa svolítið snemma út úr kórnum, það skapast vandræði fyrir fram á matsalinu ef þetta er gert. Og þá bara þessi ábendingar eru bara teknar til greina. Þannig að það hefur allt gengið vel að hópurinn hefur getað að tala saman og í þessu saman. Ég var að spjalla þetta í gærkvöldi líka annars staðar og þá mundi ég eftir því bara því að það eru 2 af minni starfsmönnum hérna í salnum. Eitt sem hefur gerst líka, við erum náttúrulega farin að tala það og það var eitt af markmiðunum að allir sem koma að þessu tali meira saman og ég held að þær geta alveg samsint því að þetta orðið meiri heild. Núna skólinn og félagsmiðstöð og dagrakvöld þau halda saman starfsmannapartí. Þannig að þau eru orðin þetta orðin ein heild og það held ég að sé það sem að það séum við að ná einum af þeim markmiðum sem við settum okkur. Þessi könnun var gerð meðal foreldra í febrúar frekar en í mars í fyrra og þessi foreldrar barna í 1. til 4. bekk voru spurð hvernig líkaði frístundin og þarna kemur fram að 94% foreldra eru ánægðir með verkefni og við vorum náttúrulega ofboðslega ánægðir með það en við þurfum líka að horfa á hverjir eru þarna sem eru óánægðir. Og við komumst mjög fljótt að því hverjir það eru sem voru óánægðir. Að það voru foreldrar drengja og þetta voru foreldrar drengja í 1. til 2. bekk og það var í íþróttunum það sem voru vandræði og það ekki búið að gera könnun í vetur en það sem var gert að það eru núna 2 leiðbeinendur inn í þessum tímum og búið að ræða þannig við baðverði að þeir líti ekki eins og út úr gluggann sko. En að og það kannski það sem mér finnst líka fallegt í þessu að við getum öll tala saman og það lítur enginn á að það sé vera ásaka einhvern eða eitthvað einhver sé ekki að vinna vinnuna sína, við erum bara að leiðbeina hvert öðru hvernig við getum gert þetta alveg bara rosalega vel. Og þannig að það væri gaman að sjá hver niðurstaðan væri núna. En það auðvitað ekki allt hnökralaust auðvitað að koma upp hnökrar þegar þú ert með 120 börn þarna eins og annars staðar. En við reynum að gera þetta allan með gleði og það eru þau orð sem ég hef allan lagt mínum starfsmönnum upp. Við erum að höndla með frítíma barna, við skulum gera það að virðingu og gleði. Þó að það komist ekkert annað að hjá þeim, að því það svo skiptir reglum starfsmenn en virðing og gleði. Það eru svona orð sem við látum hljóma. Herðu þeir ekki bara slá mynd? Já, verðstilega. Heyrðu, ég ætla að gera eina undanþágu frá spurningabanninu vegna þess að margir þarf að yfirgefa okkur því miður. Þannig að ef þið eru með einhverja spurningar þá hérna smá tími eftir að því hún notaði ekki allan tímann sinn. Já? Þetta með greiðslufyrirkomulag, þetta svona það að allir borga fyrir bílskuld?
Nei, það getum við náttúrulega ekki gert þegar við setjum þetta á skólatíma. Það er áfram borgað þeir sem velja að fara í íþróttir, íþróttaskólinn, og það er enda mjög lágt gjald. Það kostar 8.000 haustönnin og 7.000 haustönnin og 8.000 vorönnin, sem er fyrir alla tíma í íþróttaskólanum bara sem vel er. Þeir geta verið, ég held að þeir geti náð 12 tímum á viku. Varðandi það annað sem, og tónlistaskólinn, þú greiðir líka fyrir hann. Við erum bara að skapa svigrúmin í töflunni til þess að gera þetta frekar á miðjum skóladegi heldur en að taka allt í lokin. Og það sem að gerist auðvitað líka, og foreldrar auðvitað líka ánægðir með, að þetta styttir þá þann tíma sem að foreldrar þurfa að kaupa til gæslu þegar skólinn er til að vera 2 í staðan fyrir 1. Nei, við höfum ekki gert könnun á hvernig börnunum líður, en við höfum lagt áherslu á að það séu börnin sem velji með foreldrum, blaðið það kemur náttúrulega í tölvupósti, börnin er náttúrulega ábyrgð foreldra, og við höfum ekkert verið ströng á því að þegar að barni átt að sjá að þetta er ekki það sem það vill, að leyfa því að breyta. Við erum alltaf að fókusa á barnið. Allt sem snýr að íþróttunum mannar íþróttaskólinn, allt sem snýr að tónlistarskólanum mannar tónlistarskólinn. Við erum með starfsmenn, við erum með 2 heilstags starfsmenn í félagsmiðstöð og dagradvöl, og svo erum við með starfsmenn sem byrja klukkan 11 og eru til 4. Herra, tók ég ekki kupp? Nei, ég ætla að slíka hér. Já, þú þarf að taka náttúrulega. En ef ég má segja eitthvað, svo oft, í einu mynd eftir. Hversu vel? En ég ætla bara að þakka fyrir, en ef það eru einhverja spurningar og eitthvað sem ég velti fyrir ykkur síðar, þá er ekkert mál að hafa samband. Já, takk hérlega fyrir Margrét. Heyrði, þá er það nú síðasti fyrirlestur dagsins, áður en við förum í hádegismat. Þegar hann er búinn, þá var mjög mikið að þeir hlaupi ekki út af því að það er aðeins að tala við ykkur málstöðunar og svona fleiri praktísk atriði. En þetta er annar erlendur gestur, Gunnar Ágússon, eins og ég segi það á íslensku, það er ekki alveg þannig á sænsku, frá líka Midsweden University. And he is here to talk about leadership in Frístundaheim. And as I said before, we are very pleased to have you here in Iceland. And it is great for us to, both of you, to hear what you are doing in Sweden, since you have a much longer tradition than what we have here in Iceland. So, looking forward to hearing your presentation. Thank you. Thank you very much for the invitation. So I would like to present some results from the survey that Assar was mentioned before. But since I am a sociologist, I will keep on a more structural level than the practice level. So I hope that will give you a bigger picture of how this look like in Sweden. But first, a summary description of the Swedish context for leisure time centers. And I will stick to leisure time centers because as I can't say frístundaheimili. You know. Assar are much better than me on language. You see on the first row of the table shows the number of leisure time centers that they have decreased from with 241 from 2007 to 2013.
The second row shows that the number of students have increased by 91,382 on the same period. And according to the third row, the number of students per department has increased by approximately 7. And finally, the fourth row shows that the number of the students per employee has increased by about 2. So overall, the tables show that the burden on leisure time centers' learning environments probably increased during this time period, which in turn may be reflected in the respondents' responses. And I also would like to say that I have given Colborne a paper that if you want to read more about the presentation, you can ask her about that. Because in the paper I also included quotations from the teachers. So the study is just is an empirical study, and just like any leader, staff at leisure time centers face the complicated responsibility of organizing the collegial collaboration and the individual as well as group organized learning processes by applying their skills. So they have the everyday life is very complex. The data that I will talk about is based on 1,903 responses to an online survey 2012, and it is the same survey as Assar talked about, but I will present the responses to another question. And the findings show that there are often frame factors that have negative effects on the learning environment's working climate, as well as limiting the leisure time teachers' capacity to vary their leadership. The leisure time teachers, qualitatively speaking, use widely different leadership perspectives and leadership styles. And when I talk about perspectives, I talk about what they see in the room, or what's in the interaction between the children, and styles, I mean what they do, how they behave. And how to define leadership. As leadership, we mean is a specific behavior that leisure time teachers practice in order to influence students or colleagues' attitude or behavior. And leadership is about a series of actions carried out by one or several persons. It aims to make people learn or do something. It should contribute to the business achieving its goals. So the definition does not distinguish between formal or informal leadership, or between with or without staff responsibility. So every teacher could be a leader in this definition. So instead, leadership always applies when others should be influenced or convinced of something. So the aim of this study is based on the question, how would you describe your leadership in the learning environment? And it was the aim that was development in an in-depth understanding of how leadership teachers describe the leadership in the learning environment. And the question was answered in about 1,903 persons, as I said before. But they answer differently. Sometimes they answer with a dash. Other times they say, I don't understand the question, because they don't see themselves as leaders. And other times they give a relative short description, and other persons give a quite wordy description. They have a lot to say about how they see their work as a leadership, from a leadership perspective, and how they have to behave to act as a leader in the premises.
And the responses were analyzed and coded in relation to the model that I will present on slide 7. This is slide number 5. I will come to that. And totally it was 355 responses, approximately 19% of the responses that could be coded as leadership perspective or leadership styles. And each quotation comes from one unique individual. So we have not connected the identification from the unique quotations to with name or something, because every quotation comes from one unique individual. And Assar shows the quotations when it was a P dot or then a number. It's for the persons. This is the ideal types for the leadership perspective, and you can see that the use of a particular perspective depends on how the leisure time teachers interpret the interaction within the limits of certain learning situation or the learning environment. And with respect to a specific activity involving the student and the student group. So as a teacher and leader, it is theoretically possible to switch between 1 minute noting the need for a better organization in the structural, in the upper left corner. And in another minute, they want to perceive the origin of a collaborative or difficulty or a conflict between two or more students, and then they go down to the political part of the figure. And with political, we mean just the relation between the social interest, between the common interest and between specific interest. It's not about the political in the political world with politicians. And this could immediately be followed up by a self-awareness of one's own contribution to the current organization and the collaborative difficulty, which in turn could immediately into sympathy with individual student, and the leadership skills lie in the ability to intentionally switch between different perspectives. So they can switch between different perspectives within a second. You know, if you see some place, some relation, you see that it needs some kind of order, and then you will be interrupted, and you hear something from another place, but you notice that this is free play. There is no danger. You don't let your engagement swift perspective. So you can keep with the order and try to help the children that is in some kind of disability. And the leadership perspective are combined with non-leadership and conventional leadership and development leadership style. So here it's possible to combine with what they do with what they see. And non-leadership is an approach where leaders behave reactively and so avoids active responsibility. And this is a good competence when it is about free play, because that is about keep your fingers away, don't disturb. Conventional leadership is associated with motivating students by using carrot and stick or different types of conditional agreements. And development leadership is characterized by combining an objective adult perspective with confirmation of the students group or the individual students' performance and the steering documents in the mind. So here they are professionals. So here they have to see the activities or the relations in the center from a professional perspective. And the slide shows that the most common combination is the human perspective. And with human perspective, you have the individual student or individual group in focus.
And the development leadership style followed by the self-conscious perspective and the development and the conventional leadership style. So if you look at the picture that they often act as adults with steering documents in mind, and they have the focus on the individual student or the individual group of students. But they also need to be conventional. You also need to use the carrot and stick, and then they have they talk with themselves. They reflect on what they are doing. Maybe they don't like it, or sometimes they like it. So they have to talk, to say something about themselves when they do this. And this is what we mean by self-awareness. And the third point, the self-awareness and the development leadership. And here the reasoning with the self of how shall we do this better? How shall we be better to keep the policy documents in mind, but also keep the interest of the individual student or the individual group of students in our pedagogical activities. So the slide shows that the most common combination, or together, I would say, these three dimensions cover 52% of the quotations. So we were very glad to find this, because they have the teachers are very professional. So they work with the steering documents in mind, even if they have quite bad premises. So the results. There seems to be both external and internal frame factors which both affect the learning environment, working climate, and favorably, and limits lesser time teachers' ability to vary their leadership. Frame factors time and student group have changed over the past 8 years, as you saw in the second picture. There are qualitatively diverse leadership perspectives and leadership styles in the leisure time centers, so the teachers combine this in a very professional way, even if they have good preconditions, even if they don't have good preconditions, The choice of a specific or a possible shift between different perspectives helps the leisure time teacher to define the current situation in terms of need of specific proactive or active teacher effort. But they don't do this consciously. They just do it. So it is hard for them to think about it in a strategic way. So they just do it intuitively. And these three leadership styles, there are also three leadership styles to choose from, allowing alternation between reserved or evasive, controlling or corrective, or encourage participation and creativity. And those styles, they also shift in the moment, in the second. So these styles are not characteristics for the teachers as person. They are connected to the situation, to the actual activity that is going on. So, my last picture or slide. Conclusions. The study shows that leisure time teachers' descriptions of the leadership is about exercising authority and influence, developing a comprehensive sense of social belonging, managing the interaction of and between students, developing and changing the students involved, and developing an awareness of the importance of their own presence. Thank you. Thank you very much. Ég ætla að rifja upp og ég ætla aðeins að tala við ykkur áður en að þið yfirgefið svæðið.
Opnast ekki. Byrja bara. En það skiptir, ok, nú erum við hérna. Ég ætla nú að setja á